Tiˍ faˍ laˍ lonˉ leh awˬ paˇ awˬ keu aˉ po k'o ehˉ te haˉ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, nyi ma sha jaˇ le. Chi taw taw kaꞈ bon heuˆ law nawˬ hui mehˆ le. Aˉ hk'aw lo chehˇ kuiˬ aˉ cawˬ leh naˍ, caˇ tuˬ aˉ cawˬ leh naˍ, maˇ heˆ le. Yehˬ daꞈ daꞈ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ mawˬ tawˍ kaˉ kaꞈ choˬ kaˬ lo loꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ jeˬ hpuiˉ te leh choˬ kaˬ lo g'aꞈ hpoˆ a leh, aˉ po k'o ehˉ te leh haw haw chiˆ chiˆ te leh awˬ hk'aw te caˇ te caˇ leh chehˇ a laˇ g'a mawˬ ve pa taw, oˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ bon yaˇ tehˬ tehˬ yoˬ. Ngaˬ bon yaˇ k'oˆ a k'o teˇ hpaˍ hpaˍ ngaˬ hui awˬ bon yaˇ maˇ heˆ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve teˇ hpaˍ hpaˍ cawˬ le. K'oˆ tehˬ tehˬ k'o, Hkriꞈ yaˇ maˇ laˬ sheˍ htaˇ bon yaˇ g'a laˬ ve, awˬ lawn k'o ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon le, grace k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ shiˉ a maˇ g'a k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ maˇ g'a ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ g'a hpehꞈ leh, choˬ kaˬ lo teˇ geh G'uiˬsha bon g'a chiˇ mvuh chehˇ ve awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehˬ tehˬ yoˬ. Dawˇ nyi dawˇ nyi a k'o, oˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ miˬ tcuhˉ lo cawˬ ve, Malaysia miˬ tcuhˉ suh ma miˬguiˬ miˬ tcuhˉ suh cawˬ ve refugee camp kaꞈ a shuˍ a k'oˆ ma, aˉ po k'o ehˉ te chehˇ a ve hk'awꞈ k'ai gaˇ ve le. Oˇ awˬ nu mvuhˇmiˬ a lo k'ai tuˬ awˬ pon te chehˇ a ve, oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'ai tuˬ awˬ pon, aˉ po k'o ehˉ te chehˇ a ve hk'e le te nyi mawˬ htaˇ, nyi ma kaꞈ sha mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ maˇ k'ai gaˇ sheˍ naˍ maˇ shuˍ. Nawˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ maˇ k'ai gaˇ naˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh awˬ kawꞈ nu awˬ moˍ yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ, G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo chi taw taw bon heuˆ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, nyi ma sha jaˇ ve yoˬ. Ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hkeꞈ hiˉ maˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo nyiˇ maˬ bon pawehˇ te chehˇ ve, ngaˬ hui mvuhˇ ceˇ toˍ hkeꞈ kaꞈ bon pawehˇ te chehˇ ve yoˬ. Le ngaˬ awˬ hkeꞈ ve paˍ htaꞈ lonˉ te a ve hk'e kaꞈ a nyi hk'awꞈ kaꞈ k'oˆ a laˇ leh, g'a baˬ leh nawˬ geh g'a laˬ ve yoˬ le. Ma miˬguiˬ lo chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ tan kaꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Htaiˇ miˬguiˬ lo chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la heh la leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ piˇ-oˆ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui chi teˇ pawˆ bon pawehˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la taˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ yehˬ ma kaꞈ hpeh jaˇ, mehˆ shiˍ kaꞈ hpeh jaˇ, shaˉ g'awˬ kaꞈ haˍ jaˇ, naˍ manˇ hpfuhˇ kaꞈ hk'aˇ jaˇ, aˬ htoꞈ ma kaꞈ dawˇ haˍ tuˬ chi ma ma cawˬ a kaꞈ, maˇ dawˇ maˇ haˍ faˍ laˍ lonˉ chi awˬ hk'aw lo hk'a biˇ k'awꞈ hpoˆ chehˇ taˍ ve g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ pa taw, a nyi hk'awꞈ teˇ pawˆ k'oˆ paˍ hawˇ htaˇ, aˬ laˬ hk'e teˇ chiˇ mvuh ca cawˬ la hehˉ le, 51 miˬniꞈ 2 miˬniꞈ hk'e bon hkawˇ maˍ taˉ ve lawˬ. Yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ awˬ liꞈ hpu maˍ paˍ maˇ heˆ, bon maˍ paˍ hpehꞈ ve pa taw bon maˍ tuˬ yoˬ. Chi pa taw bon maˍ ve pa taw leh awˬ heuˆ paˍ k'o heuˆ tuˬ yoˬ le. Chi pa taw maˇ cawˇ paˍ k'o maˇ dawˇ cawˇ tuˬ yoˬ, dawˇ cawˇ paˍ k'o ha lehˬ tuˬ yoˬ naˉ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ liꞈ hpu maˍ ve maˇ heˆ, tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ maˍ ve maˇ heˆ, bon maˍ ve k'o chi hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ tuˬ ve, hk'aˬ hk'e te tuˬ ve aꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh awˬ g'aˇ piˇ tuˬ ve aꞈ pa taw leh kaꞈ, a shaꞈ hpehˇ le mawˬ aꞈ kuˬ leh bon maˍ k'o teˇ pawˆ teˇ pawˆ yawˇ g'a tiˉ k'oˆ pehˆ laˇ ve tehꞈ maˇ g'a dawˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ teˇ naꞈ lawˬ hkawˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo le teˇ nyi g'a chehˇ ve lehˬ, oˇ awˬ baˬ ve awˬ nyi awˬ hiˉ nyi g'a chehˇ ve hkehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw leh, yaꞈ nyi teˇ pawˆ kaꞈ haw jaˇ chiˆ jaˇ kaꞈ teˇ geh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh teˇ geh bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tehˬ tehˬ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve bon pawehˇ lonˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e a taˉ jaw teˇ k'o, liꞈ hkawˇ k'a toˇ htaˇ k'o awˬ hk'aw leh, Htaiˇ liˇ ve 46 biˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ htaˇ ngaˬ hui Sheˍ laˍ Hpiˇliˆ siˉ hkawˇ co e htaˇ, yawˇ htaˇ liꞈ hkawˇ k'a paˍ shu bon maˇ maˍ tcuh laˇ le. K'o k'o hk'a leh, ngaˬ liꞈ hpu teˇ pawˆ k'awꞈ ca k'awꞈ caˉ henˇ ve teˇ taw htaˇ k'o, ngaˬ hui nuˇ hk'aˇ hk'aw, kawˉ paˍ bon hk'aˇ hk'aw bon pawehˇ teˇ pawˆ te kuiˬ hk'aw, oˇ htaˇ teˇ liꞈ hkawˇ maˍ ve, oˇ teˇ pawˆ ve awˬ lawn lonˉ chi awˬ hk'a leh, co ha te ve iˉ kaˆ g'uiˬ tu hehˉ leh, Yeˍsuˆ lehˬ co ha te ve iˉ kaˆ g'uiˬ tu k'oˆ leh, ngaˬ hui liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ shiˍ laˇ leh choˬ kaˬ lo liꞈ hkawˇ maˍ taˉ ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ hk'awꞈ nawˉ teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'a leh ngaˬ hui Htaiˇ liˇ ve 50 pawˆ teˇ pawˆ ve bon pawehˇ ngaˬ hui hpaˇ yaˇ lo te htaˇ k'o, ca guiˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hpaw pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Saˍ hpa ve kanˉ vawˆ paˍ maˇ taˇ ceˇ, Shaˍ laˍ Beˇleˍ ciˉ gaˬ laˇ-oˬ mehˍ k'oˆ laˇ leh, oˇ teˇ pawˆ awˬ hk'a leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ lawn bon hkawˇ maˍ taˉ ve yoˬ. A nyi hk'awꞈ 51 pawˆ teˇ pawˆ gaˬ k'o awˬ hk'a leh, ngaˬ hui Huiˉ paˍ hawˉ lo te ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ leh yehˇ-oˆ k'oˆ ve, chi hk'awꞈ teˇ pawˆ k'o awˬ hk'a leh ngaˬ hui choˬ kaˬ lo kawˉ paˍ bon lo k'awꞈ te htaˇ, tu leh awˬ g'euˆ ba piˇ-oˆ le. Awˬ g'euˆ ba piˇ-oˆ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ chi htaꞈ cuˇ leh bon hkawˇ g'a k'awꞈ maˍ tuˬ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ g'uˇ suhˍ awˬ kaꞈ chaw yaˇ laiˉ g'aˇ maˍ k'ai peuˬ. Liꞈ hpu awˬ lawn chi htaꞈ g'aw ceh kaꞈ maˇ shiˍ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ g'aˇ teˇ hkawehˇ lehˬ cawˬ tuˬ yoˬ le. Shaˍ lonˉ yaˇ leh maˍ ve kaꞈ cawˬ ve hk'e le, yaꞈ shawˉ htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ g'a kaˇ kaꞈ teˇ law cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve chi ve program liꞈ k'o hk'awꞈ nawˉ lo ngaˬ hui paˍ htaˇ hehˉ lo bvuhꞈ ve kaꞈ oˇ ve awˬ lawn kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw ve awˬ lawn tiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ a shu yawˇ hkawˇ yawˇ cawˬ ve yoˬ. G'aˇ hpu k'aꞈ hk'aˬ ma maˇ kaꞈ kuˬ a laˇ k'o, awˬ hkawˇ maˇ shuˍ daꞈ ve hk'e yoˬ mehˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ hkawˇ teˇ geh henˇ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Hk'e te leh awˬ hk'aw leh ngaˬ hui miˬguiˬ tanˇ laiˉ chi ma awˬ hk'aw lo chehˇ a ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ a ciˉ shiˍ daꞈ meuˇ daꞈ tuˬ ve, nehˇ na ve kaꞈ a ciˉ te laˇ gaˇ ve ngaˬ ve kanˉ tehˬ tehˬ k'o ciˉ cawˬ shaˍ laꞈ yoˬ. Awˬ yanˇ hk'a biˇ Nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw te laˬ ve teˇ k'awꞈ k'awꞈ chi awˬ a taˍ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ ciˉ cawˬ shaˍ laꞈ te laˬ chehˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ baˬ awˬ ve g'a k'oˆ k'o, ponˬ laˬ htaˇ k'o, RBC ve law ประธาน te tcuh laˇ ve chi hk'awꞈ k'o, hkeꞈ ve ประธาน lonˉ te taˍ ve yoˬ le. Chi ve awˬ hk'aw leh awˬ moˍ tcuhˍ hk'oˆ te ve, a shu teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ tcuh laˇ laiˉ te leh G'uiˬsha tcuh laˇ ve teˇ maˬ chaw, teˇ nyi pun teˇ nyi ve bon hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ tcuh laˇ le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu dawˇ pawˍ leh G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ te ve pa taw leh awˬ hk'aw leh, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi ma htaꞈ g'a shiˍ g'a meuˇ daꞈ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh Shalom k'oˆ a laˇ ceh kaꞈ, chi hpaˇ awˬ mvuhˇ shawˉ teˇ shawˉ teˇ shehˆ bon maˍ chehˇ ve teˇ g'aˇ yoˬ tehꞈ, maˇ shiˍ a ve chaw kaꞈ shiˍ tuˬ yoˬ hehˉ le. Chi pa taw chi hk'awꞈ teˇ pawˆ ve awˬ lawn lonˉ chi htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'aw leh ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw k'ai yaweh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ gaˬ leh, teˇ chi awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, chaw yaˇ nyi ma cawˇ tuˬ k'oˆ leh yaw leh maˍ leh te k'o, chi awˬ G'uiˬsha kanˉ te shehˍ hpaˇ maˇ heˆ ceˇ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve htaꞈ ceh tiˉ k'oˆ leh yaw leh maˍ htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 60 teˇ maˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ ka naˉ ehˉ teˇ maˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ-oˬ, tu leh awˬ g'euˆ ba piˇ-oˆ. Ngaˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ nawˬ awˬ hk'oˆ lo chehˇ taˍ ve, chi teˇ maˬ ceh ceh teˇ cuˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na k'o, chi ve teˇ ka naˉ ehˉ teˇ maˬ chi awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui htaꞈ tawˇ piˇ laˇ ve, maˇ te maˇ hpehꞈ tuˬ tawˇ piˇ laˇ ve awˬ hkawˇ hpehꞈ ve, awˬ hawˉ lo k'awꞈ g'aw ceh a nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te laˇ tuˬ k'oˆ ve awˬ lawn cawˬ taˍ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ chi ve htaꞈ awˬ taw shehˆ taw pehˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui awˉ lawˉ peu teˇ shawˉ dawˇ teuˇ yaˇ leh yawˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ k'ai taˉ peuˬ. Chi ve lehˬ, awˬ leh meuˇ teˇ taw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh, G'uiˬsha hpfuhˆ ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ Baˍbuˍlonˍ chaw aꞈ cuˇ leh oˇ Baˍbuˍlonˍ shiˍ k'ai ci ve, Isaiah te ve k'oˆ chaw g'aꞈ k'oˍ piˇ ve, nawˬ hui chaw taˇ chehˇ, oˇ kaˬ lo chehˇ la, ngaˬ hui awˬ ceˬ te la k'oˆ leh, a shu yawˇ ve yehˬ, a shu yawˇ ve mvuhˇmiˬ, a shu yawˇ ve mawˇ jeˬ, a shu yawˇ ve hpaˍ shaˍ awˬ liˇ hk'a peu-eˬ teh taˉ leh shu mvuhˇ shu miˬ lo g'a ca chehˇ ve, nyi ma dawˇ i ve hk'aˬ htaˇ g'a k'oꞈ e tuˬ le, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ le. Yaꞈ taw jaˇ mehˆ hpfuhˇ haw chi pa taw, nyi ma hk'aw dawˇ i gaˇ i chi hk'e te hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi awˬ Baˍbuˍlonˍ chaw aꞈ cuˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ oˇ shiˍ k'ai piˇ paˍ kaꞈ G'uiˬsha yoˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ k'awꞈ la piˇ leh k'awꞈ gu te piˇ paˍ kaꞈ G'uiˬsha ceh tiˉ yoˬ. Chi pa taw tu leh awˬ g'euˆ ba piˇ tuˬ ve k'oˆ paˍ kaꞈ G'uiˬsha hk'e le, G'uiˬsha hpehꞈ leh awˬ g'euˆ oˇ ve kaꞈ ngaˬ hui ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ ceh tiˉ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui chi ve Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 60 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o, g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le. G'uiˬsha lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lo chehˇ a ve G'uiˬsha chi, Baˍbuˍlonˍ jawˇmawˇ Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ htaꞈ cuˇ leh yawˇ ve chaw htaꞈ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ k'awꞈ shiˍ k'ai htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha kaꞈ oˇ kaˬ lo paˇ k'ai ve, ngaˬ kaꞈ nawˬ hui geh teˇ geh awˬ ceˬ te chehˇ a ve yoˬ mehˍ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ hpaˆ ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Ngaˬ lehˬ nawˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve G'uiˬsha, peuˬ k'o ngaˬ nawˬ hui geh chehˇ ve pa taw nawˬ hui htaꞈ ngaˬ k'awꞈ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ, k'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, dawˇ law kuiˬ k'awꞈ piˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui nyi a nyi le, awˬ nu ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ ve awˬ g'euˆ geh lo laˬ tuˬ ve, oˇ vuiˇ kuiˬ lo gaˬ ve nawˬ ve yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ la tuˬ ve, shu mvuhˇ shu miˬ lo cawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peuˬ kaꞈ k'awꞈ pfuhˇ k'awꞈ la tuˬ ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ htaˇ nawˬ shu ceˬ g'a te leh mehˆ hpfuhˇ i jaˇ leh shu taˍ nehˬ ve shawˍ baˬ ve g'a hkanˍ ve kaꞈ teˇ pawˆ lehˬ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ ve htaꞈ g'a k'awꞈ hkanˍ tuˬ ve, chi hk'e g'a hpehꞈ ve k'oˆ chaw awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ lawn aꞈ pa taw maˇ heˆ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ lawn aꞈ pa taw maˇ heˆ k'oˆ ve chaw, mvuhˇ nyi ve awˬ g'euˆ kaꞈ maˇ loˍ, ha pa ve awˬ g'euˆ kaꞈ maˇ loˍ, ngaˬ ve awˬ g'euˆ aꞈ pa taw nawˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ k'oˆ ve hk'e le, G'uiˬsha ve awˬ bon aꞈ pa taw ceh tiˉ nawˬ hui chi hk'e hpehꞈ la ve yoˬ. Chi aꞈ pa taw nawˬ hui tuˉ-oˆ, awˬ g'euˆ ba piˇ-oˆ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha tawˇ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui Iˉsaˍyaˆ liꞈ 60 htaꞈ ngeh chaweh g'a k'oˆ k'o chi hk'e te na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, tawˇ piˇ hkawˇ hpehꞈ ve pa taw, tawˇ piˇ hkawˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu henˇ ve maˇ heˆ pa taw, Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ maˇ hpeuꞈ leh bon maˍ ve aꞈ pa taw, hk'aˬ hk'e te leh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai tuˬ le k'oˆ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ lo chehˇ taˍ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha maˇ yonˍ ve chaw maˇ heˆ. Hk'a peu-eˬ yonˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ maˬ cawˬ ve hk'a peu-eˬ maˇ na yuˬ. Yonˍ ve chaw leh na yuˬ ve chaw a shu ciˉ maˇ hehˉ dawˇ ve le. Chehˇ ve ngaˬ hui hk'a peu-eˬ G'uiˬsha yonˍ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ tehꞈ yonˍ maˇ heˆ laˇ. Yonˍ ve yoˬ. Na yuˬ ve chaw k'o na yuˬ ve, yonˍ ve chaw maˇ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ na yuˬ ve maˇ cawˬ. Yonˍ ve cawˬ leh na yuˬ ve maˇ cawˬ k'o, oˇ ve awˬ tehˬ laˇ. Maˇ heˆ k'oˆ ve chi ve aꞈ, bon hk'aˇ bon hkawˇ aꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ awˬ lawn shehˆ maˬ pehˬ taˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ Liꞈ hpu hk'aw lo k'o, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ oˬ tu k'oˆ ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ keu taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nu htaiˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ keu naˍ maˇ keu naˍ maˇ shiˍ le. Hkiˇ jiˇ vaˬ shiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ keu le. Arise, tu loˬ k'oˆ ve, haˉ tu loˬ k'oˆ ve, tu loˬ ceh tiˉ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, awˉ lawˉ peu ve teˇ hkawˇ tu la tuˬ ve aꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Naˬ muiˬ gaˆ mui jaw a ve hk'e le maˇ g'a mui jaw a tuˬ awˬ pon, aˬ htoꞈ ma pa taw zaꞈ ve le, aˬ htoꞈ pa taw mui a ve le k'oˆ ve awˬ lawn kaꞈ laiˉ ceuˬ ngaˬ hui geh lo cawˬ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ sheh htaˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ k'o dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve, g'a k'oꞈ e tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a tuˬ awˬ pon te maˇ g'a taˍ ve naˉ, Daˍviˆ ve awˬ co e hk'e le, mvuhˇ nyi ha pa hk'e le awˬ g'euˆ ba tuˬ ve te maˇ g'a ve, a shu yawˇ hk'aw yawˇ teꞈ chiˉ te maˇ g'a ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ yawˇ ve awˬ g'euˆ ngaˬ hui geh chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ ba laˇ tuˬ ve, oˇ ve shu htaꞈ ba piˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ a le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ cawehˬ te leh mui jaw a ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ca taw ngaˬ hui htaꞈ g'a tu tuˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, Liꞈ hpu hk'aw lo tu loˬ, tu loˬ k'oˆ ve G'uiˬsha k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ chi awˬ, Yawˇnaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi kaꞈ, nyi ma Laˇ huˍ awˬ hk'aw lo k'ai ceh tiˉ k'oˆ a ve le. Yaꞈ hk'aˇ, tu loˬ k'oˆ ve le, Kaˇlaˇ liꞈ hpu hk'aw tu loˬ k'oˆ ve ma ve awˬ hk'aw lo kaꞈ tu loˬ k'oˆ a ve, nawˬ htaiˇ k'o oˇ hk'e k'oˆ a naˉ sheˍ le. Tu, oˇ Niˇnaˍveˍ venˇ lo k'ai leh G'uiˬsha suhˉ jehˬ tuˬ ve awˬ lawn ca hto piˇ-oˆ k'oˆ ve, Yawˇnaˆ awˬ maˇ faˍ maˇ liˇ te leh jo mui a ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi tu tcuh ve, G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ awˬ pon tu la loˬ k'oˆ ve, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo k'o, ngaˬ ve kanˉ htaꞈ a shu te tuˬ le k'oˆ htaˇ, hk'e tuˬ yoˬ tehꞈ Iˉsaˍyaˆ k'oˆ htaˇ, hk'aˬ hk'e te chehˇ ve le. Bon yehˬ hk'aw lo venˇbaˆ uiˍ jaˇ leh dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ hpehꞈ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ lehˬ aˬ miˍ shiˉ g'uiˬ teˇ maˍ beˇ leh yawˇ ve ha tehˬ htaꞈ dawꞈ a leh, nawˬ daꞈ peuˬ kehˬ peuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ a teˇ hkui, a shu k'ai tuˬ le k'oˆ htaˇ, ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ leh tu a laˇ ve le mui a ve a. Dawˇ maˇ tawˆ leh mui jaw a ve a, tu a laˇ ve k'oˆ ve chi kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 6 leh 7 awˬ hk'aw lo nyi k'o, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ ve daꞈ kehˬ ve taˇ meuꞈ hpeꞈ lo paw la htaˇ kaꞈ leh, paw la htaˇ kaꞈ tanˬ leh hkui k'awꞈ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ Peˍtruˆ leh Yoˇhanˬ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ k'oˆ ve le. Hk'e lawˬ lehˬ paˍ nyi a leh piˇ laˇ tuˬ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ k'oˆ lawˬ lehˬ paˍ awˬ pon dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ Naˍzaˍrehˆ venˇ yaˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo tu loˬ k'ai loˬ tehꞈ k'oˆ leh g'awˬ tu piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, paw la htaˇ kaꞈ tanˬ leh hkui k'awꞈ a ve chaw chi awˬ tu la ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve hk'e le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 8 maˬ awˬ hk'aw lo 38 hk'awꞈ hk'a gaˬ zuhꞈ hpui taˆ leh Beˍteˍsaˍdaˆ g'uiˬ po paˉ lo zaꞈ a ve chaw kaꞈ, tu leh nawˬ ve zuhꞈ hpui htaꞈ taˆ leh k'ai loˬ tehꞈ k'oˆ leh g'awˬ tu piˇ a htaˇ tu la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 14 awˬ hk'aw lo kaꞈ zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, nawˇ la-oˆ, tu la-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Liꞈ hpu hk'aw lo, Liꞈ hpu hk'aˇ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, mui jaw a ve, dawˇ maˇ tawˆ ve, tu maˇ gaˬ ve, awˬ g'aˇ nuˇ chehˇ ve, nyi ma i chehˇ ve, te k'ai maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ tu loˬ k'oˆ leh nawˬ tu piˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma awˬ pon le. Kanˉ teˇ maˬ maˬ te tuˬ, awˬ bon teˇ maˬ maˬ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ mui a ve laˇ, zuhꞈ a ve laˇ, zuhꞈ muiˉ jaw a ve laˇ, chi ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ feuˍ g'a tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le k'oˆ k'o, chi miˬguiˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ tiˉ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, maˇ miˬ g'aˬ htaiˇ miˬ g'aˬ miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ hk'a hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ yoˬ. Bon pawehˇ lonˉ te a mehˍ k'oˆ ve, Htaiˇ liˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ bon pawehˇ lonˉ te a mehˍ k'oˆ ve, 130 moˍ hpaˇ cawˬ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ hk'aˬ nyiˇ meunˍ g'aˇ ca cawˬ le shaˍ beˇ le. Htaiˇ liˇ 18,000 hpaˇ cawˬ ve ceˇ. Chaw mawˇ k'ai maˇ puiˉ laˬ maˇ puiˉ oˇ ve teˇ hpaˍ shawˍ baˬ hk'aˬ nyiˇ hinˉ cawˬ tuˬ le. Awˬ nu chaw teˇ hpaˍ hawˬ k'ai peuˬ le. Choˬ kaˬ lo lo htaˇ bya te ve, teˇ hpaˇ hiˉ loꞈ-e, teˇ hpaˇ k'awˇ loꞈ-e, nyiˇ hpaˇ hpaˆ ceh tiˉ laˬ ve. Chi ma ma chehˇ ve aˬ htoꞈ ma k'ai kanˉ te caˇ k'ai ve, kanˉ maˇ te k'o maˇ hpehꞈ, ka hpehꞈ shiˍ maˇ shaˉ maˇ hpehꞈ, laˬ maˇ hpeuˇ maˇ hpehꞈ, kanˉ maˇ te k'o maˇ g'a caˇ le. Maˇ g'a ga k'o maˇ g'a caˇ k'oˆ leh ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ piˇ maˇ jaˇ ve, teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ kanˉ te tuˬ ve hk'awꞈ nyi cawˬ ve yoˬ. Shinˉ nyi teˇ nyi lehˬ daꞈ kehˬ ve awˬ nyi yoˬ tehꞈ, awˬ liˇ teh piˇ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la taˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh maˇ jaˇ la ve chi ve kaꞈ, ngaˬ hui co ha hpawˇ lo zuhꞈ muiˉ jaw a chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve g'aꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve, awˬ nu teˇ maˬ k'o aˬ htoꞈ ma ve caˇ ve dawˬ ve le, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw maˇ peu daꞈ-oˬ ve le. Caˇ ve dawˬ ve teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hk'aˬ hk'e te caˇ k'o chi hk'e te caˇ chehˇ ve kaꞈ, nawˇ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, ngaˬ hui saˍ laꞈ te paˍ teˇ hpaˍ k'ai a k'o, teˇ pawˆ teˇ hpui lo hawˇ g'awˇ faiˇ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ le. Oˇ shaˍ lonˉ laˬ-oˬ k'oˆ laˇ k'o teh a ve, shaˍ lonˉ maˇ k'oꞈ e ceh k'o teꞈ chiˉ pawehˇ te maˇ g'a ve teˇ hpaˍ, le, caˇ ve dawˬ ve oˇ ve teˇ ceuˬ k'oˆ ve aˬ moˍ teˇ hkui awˬ chu g'uˇ suhˍ te ve hkeh ehˉ caˇ tuˬ a maˇ heˆ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve hkeh ehˉ caˇ ve teˇ hpaˍ, dawˬ ve teˇ hpaˍ pa taw, hpu shi peuˬ ve awˬ g'aˇ shoˆ ve hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve le, chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo zuhꞈ nawˇ la tuˬ loˍ ve ngaˬ hui awˬ to chi G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu chehˇ kuiˬ bon yehˬ hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ g'a mawˬ k'aw k'oˆ ve k'o lehˬ ngaˬ hui cheuˬ jaˇ mehˍ le. A lo hkeꞈ ngaˇ faˍ la lonˉ te ve, te laˇ ve daꞈ jaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ mawˇ hawˇ kuiˬ shaiˍ te laˇ ve daꞈ jaˇ ve, a maˇ piˇ laˇ ve pa taw chi hk'e k'oˆ ve oˇ hk'e k'oˆ ve chi mawˇ hawˇ paˍ yoˬ naˉ ne le. Nawˬ hui kanˉ te ve hk'aˬ hk'e le chi hk'e le k'o yawˇ awˬ to paˇ laˇ k'o yawˇ awˬ to laꞈ sheh teˇ hk'e g'a maˇ paˇ le. Hpu taˇ teˇ pehˍ kaꞈ maˇ keu keu te shu te ve g'aꞈ k'oˆ chehˇ ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to loꞈ e leh te ve awˬ g'aˇ i jaˇ chehˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o awˬ hk'aw leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ taˍ daꞈ ve, teˇ g'aˇ te ve kanˉ teˇ g'aˇ maˇ shawˍ maˇ caˆ, teˇ g'aˇ te ve kanˉ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ maˇ piˇ le. Teˇ g'aˇ suhˆ cehˬ taˆ k'o teˇ g'aˇ g'awˬ yaꞈ ve g'awˬ ce ve hk'e te hpehꞈ leh, teˇ g'aˇ k'aˉ te ve k'o teˇ g'aˇ k'awꞈ hkaˆ leh maˇ hpehꞈ tuˬ te chehˇ ve taˇ heꞈ chi haꞈ ve, haꞈ ve pehˇ ve ce la ve yawˇ la ve htaꞈ maˍ laˇ ve chi pa taw leh, le tuˬ k'o htaˇ pehˇ-oˬ. Shu aꞈ venˇbaˆ nyi mawˬ ve pehˇ-oˬ. Shu aꞈ venˇbaˆ taˍ ve pehˇ-oˬ. Shu te kuiˬ awˬ maˇ nyi ve kaꞈ pehˇ-oˬ. Taˍ oˬ jehˇ loˬ teˇ geh tu te-a yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve tcuhˉ kuiˬ kaꞈ hpehꞈ leh leuˉ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ chiˇ tanˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo tanˇ ve luˬ ve kaꞈ awˬ g'aˇ nuˇ la ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naˆ ngaˬ hui kanˉ vawˇ paˍ bon maˍ ve htaiˇ liˇ chi ngaˇ chi suhˍ hk'awꞈ gaˬ-oˬ ceˇ. Chi pa taw shaˍ lonˉ a yoˬ laˇ k'oˆ ve ngaˇ chi suhˍ hk'awꞈ hk'awꞈ chi mo mo gaˬ-oˬ leh, ciˉ cehˇ beuꞈ daꞈ ve hehˉ k'oˆ ve, ngaˬ oˇ ve aꞈ maˇ k'oˆ. Ngaˇ chi suhˍ hk'awꞈ k'oˆ ve chaw chaw mawˇ hpehꞈ ve, ngaˬ 55 hk'awꞈ biˇ ve yoˬ ceˇ hk'awꞈ. Shawˉ hpaꞈ nyi saˍ ha pa gaˬ k'o 50 hk'awꞈ hk'awꞈ gaˬ-e tuˬ ve, ngaˬ pa ngaˬ e geh maˇ lawˬ caˇ. Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ ca caˇ ve g'aꞈ caˇ ve naˉ chaw yaˇ hkawˇ naˉ ne le G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ caˇ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw caˇ leh dawˬ leh, le chaw mawˇ htaꞈ ga ve bon kanˉ htaꞈ ga ve ngaˬ hk'aˇ ngaˬ ca caˇ ve k'oˆ ve, awˬ pa e geh maˇ lawˬ shu geh maˇ lawˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ chi awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ k'o naˉ ngaˬ hui htaiˇ liˇ kaꞈ ngaˇ chi suhˍ hk'awꞈ gaˬ-oˬ ve pa taw aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ piˇ laˇ ga laˇ ngaˬ hui htaiˇ miˬ chi awˬ hk'aw leh project te caˇ ve, มูลนิธิ hpaw ha leh awˬ hk'aw leh, foundation hpaw ha leh shu geh lawˬ ha leh ca ha leh te caˇ ve chi hk'e te-a k'o awˬ hk'aw leh leuˉ leh, kanˉ te puiˉ ve chaw tehꞈ shawˍ chehˇ ve awˬ yanˇ k'o ngaˬ hui awˬ yaˇ ehˉ maˇ heˆ-oˬ. Chi pa taw ngaˬ hui htaiˇ liˇ awˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ caˇ leh huˉ yeˬ k'ai tuˬ awˬ pon, htaiˇ liˇ ve shaˉ g'awˬ ve htaiˇ liˇ ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ve chi awˬ shu ga laˇ ve chi awˬ bon shawˍ-a leh, huˉ yeˬ ve chi htaiˇ liˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ ve awˬ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ ve oˉ k'oˍ teˇ sheˍ ve hk'aˬ maˇ heˆ k'oˆ ve aꞈ kehˉ, bon tcuhˉ peuˬ htaꞈ haˍ leh tanˇ leh hpoˆ tanˇ leh hpoˆ ga leh hpoˆ te leh uiˍ la tuˬ te ve awˬ yanˇ gaˬ peuˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Htaiˇ liˇ bon tcuhˉ peuˬ ngaˬ hui saˍ laꞈ biˇ liꞈ k'awꞈ gu te ve yehˬ teˇ hpaˍ awˬ bawˬ ca ve laˇ. Ngaˬ hui htaiˇ liˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ oˇ ve maˇ piˇ g'a laˇ. Mawˬ tawˍ kaˇ ciˇ-a ve yehˬ te chehˇ-a ve kanˉ te g'a ve k'o piˇ g'a ve, tanˇ ve luˬ ve chaw shu piˇ laˇ ve maˇ laˇ k'o tanˇ ve awˬ g'aˇ i ve pa taw G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon tanˇ ve teˇ chi pun teˇ pun Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh hkeꞈ htaꞈ te leh, htaiˇ liˇ awˬ tcuhˉ puiˍ hk'a gaˬ te leh teˇ ceuˬ le le Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a ve awˬ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ huˉ yeˬ k'ai ve k'o, awˬ bawˬ ve chaw ga laˇ ve a taˇ heuˆ k'oˆ meh oˇ ve chi awˬ ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon hpehꞈ leh awˬ leuˉ hpehꞈ ve leuˉ leh uiˍ ve g'aꞈ k'awꞈ te k'ai g'a tuˬ awˬ pon, chi ve kaꞈ mvuhˇ jo yaˇ maˇ heˆ-oˬ le. Ngaˬ hui saˍ laꞈ teˇ hkui teˇ hkui, ngaˬ hui kanˉ vawˇ paˍ teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ chehˇ ve chi ve kaꞈ, teꞈ la nawˇ la leh tu yaˇ gaˬ-oˬ ve, aˬ htoꞈ ma taw maˇ tu la le k'o, bon yehˬ taˆ caˍ jaˇ, bon yehˬ awˬ k'ai caˍ jaˇ, bon hkawˇ awˬ na caˍ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, bon yehˬ taˆ kaꞈ nyi ma maˇ pa chaw awˬ suhˉ maˇ hpehꞈ, nyi ma maˇ pa chaw awˬ suhˉ maˇ hpehꞈ ve, bon yehˬ k'ai kaꞈ zuhꞈ muiˉ jo ve shu bon maˍ ve a kaꞈ bon hkawˇ maˇ kaˇ, venˇbaˆ taˍ hkawˇ ceh tiˉ kaˇ leh k'awꞈ la ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve, chi hk'e te chehˇ ve a tu la-oˬ, chi hk'e maˇ heˆ. Bon lawˬ ve awˬ g'aˇ hk'a leh cawˬ piˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ hk'a leh na yuˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ, yonˍ ve aꞈ kehˉ na yuˬ leh te ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Ngaˬ hui ve co ha awˬ g'aˇ uiˍ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw tu loˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve chaw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo laꞈ haˉ ngaˬ hui g'a tu te tuˬ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Zuhꞈ muiˉ jo chehˇ ve, mui a taˍ ve, zuhꞈ a taˍ ve k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 3 ka nehˉ 1 leh 6 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha taˇ caˇ tehꞈ k'oˆ ve iˉ shiˍ htaꞈ Eˇvaꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw caˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw Aˍdanˍ maˇ tawˍ ve le. Aˍdanˍ zuhꞈ muiˉ jo ve, Aˍdanˍ zuhꞈ muiˉ k'a ve, chi pa taw yaˇ miˇ ma geh k'ai leh yaˇ miˇ ma k'oˆ ve chaw heuˆ gaˇ ve hpehꞈ gaˇ ve, venˇbaˆ taˍ ve maˇ heˆ le. Awˬ tehˬ awˬ na yoˬ. Heuˆ gaˇ puiˉ hpehꞈ gaˇ puiˉ ve shu law shuˍ gaˇ ve, chi pa taw G'uiˬsha hk'e le hpehꞈ la tuˬ ve nawˬ venˇbaˆ maˇ hpehꞈ vaˬ k'oˆ a htaˇ, yoˬ law le, caˇ mehˍ ngaw ngaw yuˬ caˇ sheˍ ve yawˇ tiˉ maˇ heˆ. awˬ hpawˇ kaꞈ k'awꞈ yuˬ caˍ piˇ ve, Aˍdanˍ k'o viˇ vawˬ te zuhꞈ ve nawˬ tu piˇ-a leh hehꞈ k'oˆ leh caˇ kuiˬ shuˍ k'awꞈ yuˬ laˇ ve le. Daꞈ maˇ daꞈ ve iˉ shiˍ laˇ kaꞈ maˇ na-o ve teˇ pawˆ teˇ caˇ kuiˬ shuˍ ve awˬ miˇ ma k'oˆ k'o ne hawˉ hk'aˆ paˍ chi awˬ miˇ ma maˇ g'a k'oˆ chi pa taw le, awˬ miˇ ma caˍ laˇ k'o caˇ ve, awˬ miˇ ma hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ k'o na ve, te maˇ laˬ-oˬ le. Ngaˬ hui ve nyi kuˉ awˬ hk'aw ve teˇ maˬ hpehꞈ pa taw, chi pa taw, Aˍdanˍ zuhꞈ muiˉ jaw ve pa taw, neˇ haiˬ beˬ ve hk'a suhˍ paˇ teˇ g'aˇ hkawˇ paˇ k'ai laˇ htawˇ yawˇ kaꞈ g'a gaˇ paˇ k'ai ve hpehꞈ taˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ taˇ jaw chehˇ, taˇ mui chehˇ tehꞈ k'oˆ ve, Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve hkawꞈ maˬ 11 maˬ awˬ hk'aw lo nawˬ zuhꞈ muiˉ jaw chehˇ ve k'o, maˇ heˆ k'o nawˬ bawˬ chehˇ ve k'o, meuꞈ ve kaˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ le, chaw hk'awˇ awˬ moˍ lonˉ laˬ ve hk'e le nawˬ maˇ faˍ maˇ liˇ te htaˇ laˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ jaw chehˇ k'o maˇ faˍ maˇ liˇ htaˇ htaˇ le, laˇ oˬ iˉ kaˆ tuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, le pehˉ le sha le te leh Saˍtanˍ ve laꞈ sheh hk'aw lo gaˬ-e tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve le, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve Maꞈhtehˍ liꞈ 26, 40 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui teˇ hkeh kaꞈ zuhꞈ muiˉ maˇ jaw leh bon lawˬ ve te maˇ g'a laˇ. Nawˬ hui nyi ma cawˬ kaꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ lehˬ awˬ g'aˇ nuˇ ve mehˍ. Beˬ ve lawˇ ve hk'a suhˍ maˇ g'a k'ai tuˬ awˬ pon bon lawˬ leh shaw taˍ-oˬ tehꞈ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh awˬ hk'aw leh, tuˉ loˬ tehꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ-oˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon yawˇ hui geh hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, oˇ ve hk'a shuˍ tuˉ loˬ mehˍ htaiˇ liˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve chi ve kaꞈ, G'uiˬsha te laˇ ve awˬ bon chi ve 57 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo nyi nyi-oˬ, teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ bon pawehˇ te g'a ve, teˇ pawˆ teˇ pawehˇ bon pawehˇ te ve le, ngaˬ hui pa ma teh leh yehˇ baˆ jehˇ teh leh yehˇ ve, teˇ nyi laˇ hpaˆ yehˇ peuˬ g'a ve, chi hk'e taw taw uiˍ ve kanˉ htaꞈ te g'a chehˇ ve, te cawˇ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a tuˬ awˬ pon tuˉ loˬ nawˇ loˬ tehꞈ, ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh beˆ maˍ laˇ chehˇ ve, beˆ tu laˇ chehˇ ve, hiˆ nawˬ laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, chi tuˉ loˬ k'oˆ ve teˇ hkawˇ htaꞈ chi hk'e k'oˆ gaˇ ve. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ gaˬ k'o, awˬ g'euˆ ba chehˇ-oˆ, awˬ g'euˆ ba piˇ-oˆ, awˬ g'euˆ ba chehˇ-oˆ k'oˆ ve le, shine, awˬ g'euˆ ba piˇ-oˆ k'oˆ ve, nawˬ hk'aw ve awˬ g'euˆ shu g'a mawˬ piˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi ve aˬ htoꞈ ma ve awˬ g'euˆ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ g'euˆ maˇ cawˬ le. G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ, G'uiˬsha yawˇ lehˬ awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ g'euˆ ba piˇ-oˆ tehꞈ, Maꞈhtehˍ liꞈ 5 maˬ ka neˉ 14, 16 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ g'euˆ ba piˇ-oˆ k'oˆ ve htaꞈ ma pa taw ba piˇ k'oˆ ve le, naˆ hoꞈ a leh yoˬ-ehˍ. Chi teˇ hk'e k'o, cawˇ aˬ miˍ tuˉ a laˇ ve, ca ba guiˇ a ve ceh yoˬ. Maˇ caˉ daꞈ ngaˬ mehˆ hkehˇ ceh, nawˬ hui mehˆ maˇ hkehˇ kaꞈ le. Awˬ lawn k'o, taˇ vaˇ hpehꞈ ve law. Taˇ vaˇ hpehꞈ ve awˬ g'euˆ cawˬ ve k'o, awˬ g'euˆ maˇ loˍ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ hpeuꞈ k'o, awˬ g'euˆ maˇ ba laˇ k'o maˇ hpehꞈ maˇ mawˬ. Chaw yaˇ k'o chaw maˇ mawˬ kuiˬ gaˬ k'o, aˬ htoꞈ ma te ve le. Chaw maˇ mawˬ kuiˬ awˬ lo te chehˇ ve taˇ heꞈ, nawˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ tehˬ tehˬ yoˬ ceˇ. Oˇ, teˇ g'aˇ kaꞈ shiˍ daꞈ ve a cawˬ, teˇ g'aˇ kaꞈ a mawˬ daꞈ jaw k'oˆ k'o, caˇ gaˇ k'o caˇ ve, dawˬ gaˇ k'o dawˬ gaˇ ve, te gaˇ k'o te ve, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ. Shiˍ daꞈ leh te tuiˉ te a ve teˇ moˍ k'o kaꞈ, shu maˇ mawˬ maˇ shiˍ ne maˇ te tuiˉ te gaˇ hk'e te a k'oˆ ve, oˇ ve awˬ naˆ hoꞈ ve, shu mawˬ a laˇ k'o, gawˬ miˇ gawˬ haw te ve, laꞈ sheh tiˉ oˇ faˉ g'a le mehˆ hpfuhˇ nyiˉ ve awˬ faˉ maˇ g'a law k'oˆ ve yaꞈ hk'aˇ, mawˬ k'aw hk'aw ve awˬ shaˉ kaꞈ tawˇ yaw la k'o faˉ maˇ g'a law le. Taˇ heꞈ teˇ hpaˍ chaw faˉ maˇ g'a le. Chi pa taw leh, awˬ g'euˆ ba piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve chaw naˆ hoꞈ ve cawˬ maˇ jaˇ k'oˆ ve, venˇbaˆ kaꞈ venˇbaˆ tehꞈ maˇ dawˇ leh te chehˇ ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ, maˇ cawˇ cawˇ-ehˍ ve kaꞈ cawˇ ve yoˬ tehꞈ dawˇ leh te chehˇ ve teˇ hpaˍ, maˇ hk'eu hawˬ-ehˍ ve kaꞈ hk'eu hawˬ ve yoˬ tehꞈ dawˇ leh te chehˇ ve teˇ hpaˍ chaw buiˇshaˆaˉnaˆ chaw te ve aꞈ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ te chehˇ ve, ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh hteˇ ve hk'eu hawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a te tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'euˆ cawˬ a laˇ k'o naˆ hoꞈ ve mehˉ k'ai ve chi pa taw, Hkriꞈ yaˇ cawˬ a laˇ k'o, oˇ kaˬ lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve k'oˆ chaw maˇ g'a cawˬ. Awˬ g'euˆ laˬ laˇ k'o naˆ hoꞈ ve mehˉ k'ai ve hk'e, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chehˇ a laˇ k'o, lehˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve, lehˬ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve haiˬ ve k'oˆ ve hk'a peuˬ chi awˬ g'a mehˉ k'ai piˇ lawˬ ve k'oˆ ve, chi ve teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te g'a ve le tehꞈ k'oˆ k'o, chi hk'e te awˬ g'euˆ pa piˇ g'a tuˬ tiˉ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ heˆ k'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ a tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw maˇ chehˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ biˇ k'o, G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ laˇ maˇ g'a. Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍyeˍlaˆ, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ chi awˬ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ ve awˬ meh le. Oˇ ve yawˇ hui teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma te le k'o, Daˍyeˍlaˆ ka naˉ ve 1 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hawˉ yehˬ hk'aw lo caˍ laˇ ve caˇ tuˬ chi shaˍ taˇ caˍ laˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha maˇ heˆ shaˉ hoꞈ a taˇ ve pa taw maˇ daꞈ kehˬ ngaˬ hui maˇ caˇ k'oˆ ve, g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ naweh leh iˉ kaˆ teˇ hpaˍ ceh piˇ laˇ k'oˆ ve le. Oˇ hk'e te ve pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi nyi, awˬ nu ve chaw caˇ leh dawˬ leh te ve chaw aꞈ kehˉ 20 pun. 10 pun cuˇ yiˍ geh ve yoˬ ce. K'oˆ gaˇ ve aˬ, G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ g'a caˇ g'a dawˬ kuiˬ, uiˍ la mvuh la kuiˬ, cuˇ yiˍ ca kuiˬ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ 10 pun leuˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˆ ve 3 ka naˆ 28, 29 awˬ hk'aw lo Daˍyeˍlaˆ awˬ chawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍneˍneˍ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ aˬ miˍ vuiˬ hpfuh chi awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ g'a kaꞈ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ ponˬ laˇ g'a kaꞈ nawˬ te ve shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ peuˬ k'oˆ leh aˬ miˍ vuiˬ hk'aw baˬ keu piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui aˬ miˍ maˇ toꞈ leh k'awꞈ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ ve Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ tawˆ la le tehꞈ k'oˆ k'o, Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˆ ve 3 maˬ ka naˆ 28, 29 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ le. Oˇ htaˇ, jawˇmawˇ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍneˍgoˍ hui ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Yawˇ htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ, yawˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htaꞈ hpehˇ peu laˇ leh caˇ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve aꞈ kehˉ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hkanˍ shiˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍneˍgoˍ hui ve G'uiˬsha htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na k'oˆ ve k'o, yawˇ leh awˬ tcuhˉ awˬ tcuhˉ tawˆ chehˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh, yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ htawˇ te luˬ te sheˆ piˇ tuˬ yoˬ. Chi hk'e htaiˍ hk'awꞈ puiˉ ve awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ, Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ G'uiˬsha maˇ shiˍ ve chaw mawˬ k'aw hk'aw yaw tawˆ la ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le. Yonˍ ve teˇ ceuˬ k'oˆ ve chaw suh law hk'a te yeˬ ve le, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍneˍgoˍ htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Yuˇ ceh teˇ laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ sheˍ. Jawˇmawˇ Daˍriˆ awˬ co-e k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Daˍyeˍlaˆ laˇ caˬ shiˉ hkawˇ hk'aw lo tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˆ ve 6 maˬ ka naˆ 26, 27 awˬ hk'aw lo, jawˇmawˇ lonˉ Daˍriˆ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ ve mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le Daˍyeˍlaˆ ve G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˆ yan tuˬ ngaˬ tawˇ piˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh co co taiˍ taiˍ uˉ peunˍ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ pawˆ kaꞈ luˬ k'ai tuˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ ve kanˇ paˆ htawˇ mehˉ k'ai tuˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ lehˬ htaiˍ hk'awꞈ puiˉ ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo yawˇ anˇ tuˬ te puiˉ ve yoˬ. Laˇ caˬ shiˉ teˇ hpaˍ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo yawˇ lehˬ Daˍyeˍlaˆ htaꞈ ponˬ piˇ taˍ peuˬ tehꞈ liꞈ bvuhꞈ ve. Chaw jawˇmawˇ lonˉ, Paˇshaˇ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ lonˉ Daˍriˆ, Paˇshaˇ k'oˆ ve chaw, yaꞈ nyi Iran yoˬ le. Yaꞈ nyi Aˍmeˍriˆkaˍ leh Iˉsaˍreˍlaˆ bawˆ piˇ chehˇ ve Iran k'oˆ ve, yaꞈ suh teˇ shawˉ dawˇ tawˆ yaˇ leh k'oˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yawˇ Iraq k'oˆ tawˆ, Iraq chaw Baˍbuˍlonˍ, Iran chaw Paˇshaˇ, Meˍdiˆ Paˇshaˇ k'oˆ ve, oˇ ve hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw leh shu mvuhˇ shu miˬ lo gaˬ-e ve chaw teˇ hpaˍ, caˇ ve dawˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve, yonˍ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui k'a mvuh liꞈ 302 awˬ hk'aw lo awˬ meh bvuhˬ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ teˇ taˇ dawˇ law chehˇ nawˬ awˬ paˇ awˬ keu chaw htaꞈ awˬ g'euˆ paw piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ g'euˆ ba piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ chehˇ ve le. Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw lehˬ, Liꞈ hpu htaꞈ yawˇ hui maˇ shiˍ, Liꞈ hpu hk'aˬ ma daꞈ ve yawˇ hui maˇ shiˍ. G'uiˬsha kanˇ paˆ hk'aˬ ma uiˍ ve kaꞈ yawˇ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hk'aˬ hk'e te ve htaꞈ lehˬ shiˍ ve yoˬ. Mawˬ ve yoˬ. Laꞈ naw juˆ ve htaꞈ hkanˍ laˇ. Daˍyeˍlaˆ leh awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ ehˍ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ ve htaꞈ hkanˍ laˇ. Awˬ g'euˆ k'oˆ ve chi awˬ coˇ kuiˬ lo cawˬ ve aˬ miˍ faiˇ faˉ aˬ miˍ awˬ g'euˆ ba ve spotlight chi ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve yonˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ leh, awˬ leh hk'a gaˬ nyi ma yeˬ ve yonˍ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ ve, chi ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve, chi ve chi awˬ buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui mawˬ tuˬ awˬ g'euˆ g'a ba tuˬ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha shu chiˇ uiˍ chiˇ mvuh la tuˬ, ngaˬ hui yonˍ ve g'a yeˬ ve, ngaˬ hui ve taˇ heꞈ g'a daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve le. Chi ve awˬ g'euˆ ba piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ k'o, Liꞈ hpu hk'aˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aˇ awˬ hk'aw lo tuˇ lo awˬ g'euˆ ba piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui awˬ leh meuˇ yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e te tuˬ le, hk'aˬ hk'e te ba tuˬ le. Ngaˬ hui ve awˬ g'euˆ chi shu htaꞈ hk'aˬ hk'e te ba tuˬ, hk'aˬ hk'e te g'a mawˬ tuˬ le. A pa laiˉ te tuˬ naˉ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Chi hk'e kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a te ba tuˬ ve le tehꞈ k'oˆ htaˇ, awˬ lawn peu teˇ maˬ le, individual conversation tehꞈ k'oˆ ve, conversation tehꞈ k'oˆ ve, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ ve nyi ma pa ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. A lo hkawˇ yehˬ awˬ moˍ teˇ moˍ poˬ teˇ moˍ taˆ la laˇ ve, k'a laˇ ve na sha jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'a dehꞈ maˇ g'a ve chaw cawˬ ve, awˬ hkawˇ maˇ tawˆ ve chaw cawˬ ve, teꞈ chiˉ maˇ heˆ, shu geh k'a leh, mai maˇ cawˬ kuiˬ-oˬ. Ngaˬ hui ve awˬ hkawˇ maˇ tawˆ le. Oˇ, mai g'uˇ suhˍ maˇ huˉ haˆ ve teˇ hpaˍ naˉ, awˬ hkawˇ hk'a dehꞈ maˇ tawˆ ve, maˇ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ, hkehˍ hpeˆ k'awꞈ te ve k'o, maˇ g'a g'a te hpehꞈ-a laˇ. Shu aꞈ maˇ hawˍ maˇ hpehꞈ hk'a hawehꞈ k'awꞈ te laˬ ve, hk'aw k'o teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ teˇ soˍ loˍ k'a ve liꞈ hkawˇ k'a ve k'o, maˇ k'a puiˉ-a k'oˆ ve maˇ hpehꞈ-o le. Chi pa taw ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a ve k'o, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ hkiˇ hk'a loˍ-ehˍ hk'a hawehꞈ k'a puiˉ tuˬ loˍ ve hk'e le. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, shu ve naˍ hk'aˇ shaˉ g'awˬ ve chaw maˇ g'a hpehꞈ. Teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ ve hk'a dehꞈ nyi ma paˍ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve, chi ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ shu awˬ g'euˆ paw kuiˬ awˬ hk'aw lo le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh nyi ma pa laˇ k'o, ngaˬ teˇ g'aˇ cuˇ leh awˬ g'euˆ k'oˆ ve chaw shu hk'a peu-eˬ g'a mawˬ ve pehˉ k'ai ve k'o, neˇ maˇ laˇ oˬ chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve leh suhˆ teˇ cehˬ daꞈ k'o, faˆ ngaˇ awˬ hinˉ awˬ meunˍ hkeh jehˇ g'a ve k'oˆ ve naˉ. Yoˬ le, nawˬ k'oˆ ceh lonˉ teˇ shiˍ meh teˇ cehˬ meh laˇ k'o, faˆ kaꞈ faˆ hteuꞈ faˆ shawˉ kaꞈ taˍ leh teˇ ceuˬ ngaˇ hk'a biˇ chehˇ g'a ve k'oˆ hk'e le. Chaw teˇ g'aˇ nyi ma hk'a dehꞈ pa laˇ k'o, awˬ nu ve chaw hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ bon g'a tuˬ yawˇ htaꞈ cuˇ leh te k'ai g'a ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te pa tuˬ loˍ ve, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˆ ve 8 maˬ ka naˆ 13 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ chi awˬ Saˍteˍhpanˍ htaꞈ haˉ pui baˬ pehˍ htaˇ yawˇ kaꞈ shaˉ hkiˆ te leh, aˉ poꞈ k'ehˆ taˆ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, Tcuh yaˇ liꞈ k'awˇ nyiˇ chi awˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn yawˇ shaˉ hkiˆ k'awꞈ hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, po htoˇ chi hpaˇ meh Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve Sawˉluꞈ maˇ heˆ laˇ tehꞈ shu k'oˆ ve, htaꞈ ma pa taw chi teˇ hkui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn yawˇ bon maˍ chehˇ le. Pawˇluꞈ teˇ g'aˇ nyi ma pa laˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na yawˇ teˇ g'aˇ nyi ma pa laˇ ve chi awˬ hk'a leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ ve, awˬ g'aˇ piˇ ve liꞈ k'oˆ teˇ hpaˍ, caˇ liꞈ teˇ hpaˍ tawˆ la ve hk'e le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ laiˉ maˬ k'awꞈ cawˬ la tuˬ kaꞈ hpehꞈ la ve, yawˇ teˇ g'aˇ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve aꞈ kehˉ yawˇ leuˉ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te g'a ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ pa taw, Pawˇluꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve kanˉ chi hui hui te g'a ve awˬ tehˬ awˬ na yawˇ awˬ to nyi ma hk'a dehꞈ paˍ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ ve 19 ka naˆ 1 te 10 awˬ hk'aw lo Saˍkehˇ ve awˬ lawn k'o, yawˇ teˇ g'aˇ nyi ma pa laˇ ve taˇ heꞈ chi awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Ngaˬ ve shu aꞈ teˇ pun heꞈ caˇ k'o ngaˬ awˇ pun hk'awꞈ piˇ-a chi awˬ Liꞈ hpu piˍ hk'aw ve awˬ liˇ te biˇ ve ceh tiˉ, ngaˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hkoˇ kaꞈ yuˬ tawˆ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ loˍ ve chaw aꞈ piˇ-a k'oˆ ve, teˇ hkoˇ piˇ-a k'oˆ ve mehˬ hk'aˬ ma ma ca cawˬ tuˬ ve yaꞈ nyi awˬ co-e k'o le, paw sha jaˇ pa peh jaˇ tuˬ ve, tuˬ jaˇ ve neˇ jaˇ ve, caˬ nawˉ awˬ hk'e ve, neˇ maˇ laˇ hoꞈ caˬ nawˉ awˬ k'aw laˇ k'o yawˇ geh teˇ chiˉ maˇ tawˆ la ve yoˬ. Yawˇ pehˍ tiˉ dawˇ nyi ve le. Saˍkehˇ oˇ hk'e le ve, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ g'a leh nyi ma pa laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ piˇ tawˆ-e ve le. Shaˍ chu hk'e hpehꞈ ve laꞈ sheh hk'aw teꞈ chiˉ maˇ ngawˇ aˉ taˇ-oˬ hk'a peu-eˬ piˇ k'ai ve a shaꞈ hk'aw lo k'awꞈ hpehꞈ la ve chi ve yawˇ awˬ tehˬ awˬ na nyi ma pa leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, Saˍkehˇ piˇ ve pa taw, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve meuꞈ ve chaw, yawˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ te ve g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ ma ha lehˬ le, shaˉ hkiˆ hk'a dehꞈ g'a maˍ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 4 maˬ ka naˆ 20 leh 39 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ teˇ, nawˬ awˬ hpawˇ ngaˇ g'aˇ heuˆ jaw ve k'oˆ ve naˉ, chi teˇ g'aˇ nawˬ awˬ hpawˇ maˇ heˆ k'oˆ ve, ngaˇ g'aˇ gaˬ k'o lehˬ jaˇ-oˬ ve mehˍ le. Chi pa taw leh, ma chaw teˇ g'aˇ cawˬ htaiˇ hkawˇ cawˬ naˍ maˇ shuˍ. K'oˆ pehˇ laˇ ve teˇ k'o maˇ heˆ, awˬ hpawˇ lawˇ caweh leh le. Awˬ hpawˇ shehˆ g'aˇ heuˆ jaw ve yaˇ miˇ le. Ceˇ cawˬ shehˆ maˬ awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ te jaw ve saˍ laꞈ, hui lu maˇ diˬ ceh, yehˇ lu maˇ diˬ ceh. Ceˇ cawˬ yaˇ maˇ cawˬ, yawˇ law yawˇ cawˬ ve. Hawˉ hk'aˆ paˍ maˇ cawˬ, yawˇ law yawˇ cawˬ ve. K'awꞈ htoˇ mehˍ laˇ, nawˬ hui htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ, nawˬ hui oˇ hk'e maˇ heˆ ve aˬ. K'oˆ gaˇ ve aˬ, ca paˇ kuiˉ a ve k'oˆ gaˇ ve naˉ, yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ chi hk'e cawˬ ve ceˇ, gu maˇ g'a pa maˇ g'a. Awˬ hpawˇ k'oˆ hk'aˬ ma heuˆ kaꞈ yawˇ k'oˆ maˇ ti-o ve, nyi hk'aˇ maˇ suh ve teˇ g'aˇ te k'o baiˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ htoꞈ ma hpehꞈ le. Awˬ hpawˇ heuˆ hk'e pa taw shu geh k'ai maˇ gaˬ, oˇ hk'aˇ hk'aw k'ai maˇ gaˬ ve chaw. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, yawˇ ve awˬ lawn k'oˆ piˇ htaˇ, oˇ chi ngaˬ hui Meˍsiˉyaꞈ yoˬ tehꞈ shiˍ la htaˇ, hk'aˆ hk'aw g'uiˇ k'oꞈ-e leh le, nawˬ hui nawˬ hui awˬ haˉ nyi laˇ. Ngaˬ ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ ve ngaˬ hui dawˇ law chehˇ ve Meˍsiˉyaꞈ yoˬ hehˉ k'oˆ a leh, yaˇ miˇ ma chi chi hk'e teˇ pawˆ kaꞈ aˉ k'oˆ jaw ve bon pawˍ ve hk'e le te laˇ pa taw, hk'aˆ yaˇ hk'a peu-eˬ ca hpoˆ nyi ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ piˇ ve naˉ, teˇ hk'aˆ teˇ lawˬ kaꞈ nyi ma pa-e ve yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ nyi ma pa leh chaw teˇ g'aˇ nyi ma pa laˇ k'o, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'a peu-eˬ pa k'ai leh, awˬ paˇ awˬ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ bon piˇ ve k'oˆ ve. K'o ngaˬ hui awˬ g'euˆ ba piˇ tuˬ ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui ve nyi ma pa ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ yoˬ. Shu hkawˇ yehˬ k'a kuiˬ awˬ hk'aw lo hkiˇ maˇ loꞈ lehˬ k'a ve chaw hk'e le ngaˬ hui maˇ heˆ. Shu maˇ k'a, shu hkiˇ maˇ loꞈ kaꞈ ngaˬ hkiˇ loꞈ a ve, shu maˇ k'a kaꞈ ngaˬ k'a g'a ve, Sawˉluꞈ k'a hk'e teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ ve hk'a dehꞈ dehꞈ ve yonˍ a ve nyi ma pa ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le k'o, nuˇ shawˍ chaw leh nuˇ tawˇ heuˆ ve k'oˆ ve le. Shu geh paˇ heuˆ ve, yawˇ hk'aw yawˇ k'o teꞈ chehˇ maˇ hpehꞈ hpehꞈ ve hk'e le ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ cehˬ a yuˬ hpaˆ laˇ kaꞈ, awˬ k'aˉ caˇ ve hk'a shuˍ hk'aˬ ve teˇ cehˬ yuˬ hpaˆ laˇ kaꞈ teꞈ k'ai g'a ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ tuˬ loˍ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ oˇ hk'e hpehꞈ ve chi pa taw, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˇ ve 8 ka naˉ awˬ hk'aw lo g'a nyi. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, pehˉ liꞈ hpu liꞈ pehˉ liꞈ te leh mvuhˇ awˇ hpawˇ miˬ awˇ ceˬ hk'a peu-eˬ hpaw k'ai ve ceˇ. A shu yawˇ gaˬ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ a ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, hk'aw gaˬ leh hk'aw chehˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve chaw g'a hpehꞈ ve. Ngaˬ hui lehˬ hk'aw gaˬ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ tawˆ la tuˬ, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ nyi ma pa ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Ngaˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve shu maˇ shiˍ, ngaˬ a ca hpehꞈ ve, ngaˬ saˍ laꞈ hpehꞈ ve shu maˇ shiˍ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ leh k'aoˆ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh lo awˬ g'euˆ maˇ cawˬ, ba piˇ maˇ g'a k'oˆ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ hk'aˬ hk'e te leh awˬ g'euˆ g'a ba tuˬ le k'oˆ k'o, teˇ shawˉ teˇ shawˉ k'oˆ ve yaꞈ shawˉ kaꞈ k'oˆ a ve chi ve, haꞈ ve nyi ma teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 35 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve pa taw haꞈ ve oˇ ve htaꞈ cuˇ leh, nawˬ hui ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ tehꞈ shu g'a shiˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Aˬ htoꞈ ma ve leh nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ k'o, yaꞈ sheh teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ teˇ hkui awˬ moˍ awˬ cuˇ hk'a peu-eˬ, g'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ laꞈ sha laꞈ mehˍ hk'a chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ ve hk'e le, ngaˬ hui haꞈ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ awˬ bon cawˬ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ teˇ pawˆ htaiˇ mvuhˇmiˬ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ bon pawehˇ te ve nyi ma sha jaˇ ve teˇ maˬ cawˬ. A suh teˇ shiˉ k'o REBC te ve ceˇ, chi teˇ shiˉ k'o TLBC te ve ceˇ, hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o TLCC te ve ceˇ. Hk'aˬ ma na sha le, ca guiˇ teˇ g'aˇ ca guiˇ daꞈ, awˬ g'aˇ ca piˇ daꞈ. Shehˆ shiˉ caw caw shaˍ ca htoꞈ caˇ, ca gaˇ ve chaw k'o le, k'oˆ gaˇ ve a, guiˇ daꞈ g'a ve awˬ hoˉ naˬ, naˍ baˬ teˇ awˬ hoˉ naˬ guiˇ daꞈ g'a laˇ k'o, awˬ moˍ yaˇ k'oˆ ve chaw hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi ma lehˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ hoˉ awˬ naˬ maˇ guiˇ daꞈ g'a k'o, awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ laꞈ sheh awˬ tsuhˇ a tuˬ yoˬ. Hk'aˬ htaˇ vaˇ le sha laˬ, vaˇ loˍ leh vaˇ loˍ leh k'oˆ tuˬ naˉ ne le. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ chaw laꞈ sheh maˇ tsuhˇ-o, laꞈ sheh hpeˇ a leh caˉ daꞈ a k'o, awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ laꞈ sheh maˇ tsuhˇ-o mehˍ. Ngaˬ hui awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ teˇ shiˉ teˇ kaˬ teˇ kaˬ k'ai leh guiˇ daꞈ chehˇ ve, k'aw jaw piˇ ve, tawˇ yaw tcuh ve g'a mawˬ ve nyi ma sha jaˇ. A lehˬ jaˇ, awˬ kaw awˬ nu ve awˬ moˍ tcuh kaꞈ hk'a biˇ cawˬ sheˍ. Ngaˬ maˇ kaˇ jaw ve teˇ moˍ le, Wesley awˬ moˍ k'oˆ kaꞈ oˇ ve suh teˇ shiˉ htaˇ te mawˬ, oˇ ma hk'e teˇ pawˆ naˬ hk'aˬ pawˆ naˬ maˇ shiˍ le. Cawˬ ceh yoˬ laˇ. K'oˆ gaˇ ve awˬ moˍ suhˉ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ viˉ nyi yoˬ. Ngaˬ hui awˬ chawˇ paˇ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ deˇ deˇ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ chaw chaw teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ k'oˆ ve chi teˇ moˍ tiˉ te ngaˬ maˇ k'oˆ le. Aˉ suh nyi mvuhˇ kuiˬ lo miˬguiˬ k'o laˇ awˬ yaˇ pawˇ daꞈ ve bon lonˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ awˉ lawˉ ca k'oˆ ve awˬ lawˉ teh leh, laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ k'awꞈ ve teˇ maˬ leh ngaˬ oˇ ve maˇ maˍ leh maˇ maˍ puiˉ law dawˇ ve hkawˇ le ngaˬ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ tuˬ ve aꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve. Chi pa taw chi teˇ pawˆ awˬ g'euˆ ba piˇ k'oˆ ve nawˬ hui awˬ tawˇ tcuh lonˉ htaꞈ hk'a dehꞈ yuˬ laˇ leh hk'a dehꞈ k'awꞈ vaˇ ve pa taw hk'a dehꞈ k'awꞈ mui na sheˍ k'oˆ gaˇ ve le. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ, haꞈ ve teˇ ceuˬ, a shu yawˇ awˬ to maˇ ca leh haꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ tuˬ loˍ ve, haꞈ ve kaꞈ shaˉ hkiˆ g'a cawˬ ve, mawꞈ k'aw ceh maˇ heˆ. Le, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ, teˇ nyi pon teˇ nyi ngaˬ bon maˍ kuiˬ na chehˇ ve chaw shiˍ tuˬ yoˬ le. Chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ nyi g'a haˉ hpawˇ pawˆ ce ve hk'aw, hawˉ hk'aˇ paˍ maˇ pawˆ ce haˉ leh, yaˇ miˇ pawˆ ce ve ca chiˇ leh, nawˬ ngaˬ haꞈ k'oˆ ve hk'e ceh ve laˇ k'oˆ ve, hk'e ceh ve laˇ. Ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ ve shaˉ hkiˆ maˇ cawˬ laˇ. Awˬ lawn k'o, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 33, 34 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ awˬ paˇ awˬ kui chaw htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve shaˉ hkiˆ hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve, oˇ ve aꞈ cuˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htoꞈ ma k'oˆ le, ka naˉ 37 awˬ hk'aw lo oˇ ve ca na nyi la paˍ, nawˬ g'aꞈ k'ai leh oˇ hk'e ca te-oˬ. Shu htaꞈ haꞈ piˇ k'oˆ ve chi shu awˬ pon awˬ bon cawˬ ve shu loˍ ve htaꞈ ca ga piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 36 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ le, Dawˍkaˍ meh ve Taˍbiˇtaˆ mehˇchawˇma hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ laꞈ meuˇ puiˉ ve, laꞈ meuˇ puiˉ a ve chi ve aꞈ cuˇ leh awˬ hk'aw leh, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve haˍ ve g'awˇ ve yaˇ cuˬ shi mehˇchawˇma teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te piˇ pa taw, yawˇ suh ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yawˇ te aˉ laˇ ve laꞈ meuˇ k'oˆ ma, yawˇ te aˉ laˇ ve k'oˆ ma k'oˆ leh, chaw hpoˆ kehˇ a leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ yawˇ htaꞈ a shaꞈ k'awꞈ teꞈ taˍ tcuh piˇ ve k'oˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui puiˉ haˍ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui awˬ pon a shaꞈ hu tuˬ ve kanˉ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'o laiˉ laiˉ te piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, chi ve awˬ haꞈ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 44 leh 47 awˬ hk'aw lo nyi awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a shu yawˇ cawˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ laˬ leh teˇ geh shaw hpoˆ leh hk'a peu-eˬ pehˬ yehˇ ve pa taw, haˍ ve chaw loˍ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve chaw pehˬ piˇ puiˉ ve aꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ leh ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh chaw 5000 g'aˇ caˇ ve k'oˆ chehˇ ve, oˇ ve hk'awꞈ tawˆ la ve le. Yaˇ paˍ yaˇ teˇ g'aˇ geh tawˆ la ve, chaw mawˇ teˇ hpaˍ geh maˇ cawˬ ve laˇ oˇ ve. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ geh cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ shu htaꞈ maˇ piˇ gaˇ. Ngaˬ ve mawˇ ngaˬ caˇ tuˬ ngaˬ maˇ lawꞈ dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ cawˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon k'oˆ leh chiˇ aꞈ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha bon chiˇ mvuh a htaˇ htoꞈ ma hpehꞈ le. Hk'aˬ g'aˇ chi g'aˇ kaꞈ pawˇ yaꞈ taw-e ve, a shu yawˇ cawˬ ve hk'a peu-eˬ hpeuꞈ tawˆ la leh caˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hpehꞈ le. Awˬ leuˉ kaꞈ 12 hk'awꞈ lawˇ leuˉ la ve k'oˆ ve a, hk'aˬ hk'e te leuˉ la g'a tuˬ ve le. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo pehˬ piˇ gaˇ ve, te piˇ gaˇ ve maˇ cawˬ k'o, haꞈ ve maˇ cawˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ kaꞈ k'oˆ taˉ naˍ maˇ shiˍ le. Haꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ k'o hpu guˉ piˇ yehˬ ve, haꞈ ve maˇ cawˬ k'o hpu guˉ piˇ hoˆ a leh, maˇ cawˬ, maˇ cawˬ, maˇ cawˬ, maˇ cawˬ sheˍ mehˍ, maˇ cawˬ sheˍ mehˍ k'oˆ ve, Yaꞈ hk'aˇ haꞈ ve cawˬ laˇ k'o, hpu guˉ piˇ hpaw laˇ leh, hehꞈ ceˇ pawˆ chi ma cawˬ ve chi ma yuˬ a sheˍ k'oˆ ve nyi ma cawˬ la ve le. Yaw taw pehˬ piˇ ve nyi ma chi awˬ haꞈ htaˇ cawˬ la ve. Tcuh yaˇ uiˍ Yaˍkoˆ kaꞈ k'oˆ taˍ ve, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ ka naˉ 15 te leh 17 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve Yaˍkoˆ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ a ciˉ g'aw gaˇ ve yoˬ le. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ ka naˉ 15 te leh 17 awˬ hk'aw lo, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ g'aˇ veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ leh, teˇ nyi pon teˇ nyi caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve k'o, nawˬ hui awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ g'aˇ k'oˆ ve dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo k'oꞈ-e-oˬ, nawˬ awˬ to htaꞈ lehˬ laˇ piˇ bvuhˆ la piˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htawˇ, yawˇ hui awˬ to awˬ pon loˍ ve htaꞈ nawˬ hui maˇ piˇ ve k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le. Bon lawˬ ve ceh tiˉ k'o awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ ve naˉ, nawˬ piˇ g'a ve awˬ ceuˬ k'o nawˬ maˇ piˇ k'o maˇ hpehꞈ. Cawˬ k'o piˇ ve k'oˆ ve chi maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve awˬ lawn k'o, haꞈ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma le. 1 Yoˇhanˬ liꞈ, 1 Peˍtruˆ ka naˉ ve 8 awˬ hk'aw lo haꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ jaˇ ve baˆ htaꞈ beh taˍ g'a ve ceˇ. Chi pa taw liꞈ hkawˇ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve haꞈ ve mehˆ shiˍ maˇ cawˬ mehˍ k'oˆ ve naˉ, love is blind k'oˆ chehˇ ve maˇ mawˬ puiˉ ve, venˇbaˆ maˇ nyi mawˬ ve, yawˇ venˇbaˆ maˇ mawˬ law chaw teˇ g'aˇ loˍ k'o ha k'aˉ jaˇ ve, daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw hk'e ha k'aˉ jaˇ leh te piˇ ve, G'uiˬsha kaꞈ miˬguiˬ yaˇ haꞈ jaˇ leh yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ piˇ laˇ ve, yawˇ piˇ laˇ htaˇ miˬguiˬ yaˇ hk'aˬ hk'e ceh ceh leh Roˉmaꞈ liꞈ 5:8 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ, venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve haꞈ lo maˇ deꞈ ve kaꞈ haꞈ laˇ ve, haꞈ ve k'oˆ ve chaw daꞈ leh haꞈ ve maˇ heˆ. Nawˬ daꞈ leh ngaˬ haꞈ ve maˇ heˆ, ngaˬ haꞈ leh nawˬ daꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve le yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ. Chi pa taw ngaˬ hui daꞈ leh G'uiˬsha haꞈ ve maˇ heˆ, G'uiˬsha ngaˬ hui haꞈ laˇ pa taw ngaˬ hui daꞈ la chehˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui haꞈ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi kaꞈ shaˉ hkiˆ maˍ g'a htaˇ hehꞈ, awˬ g'euˆ paw piˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi, hk'aˬ hk'e te awˬ g'euˆ paw tuˬ le. Haꞈ ve awˬ hk'aw lo nyi ma yehˬ miˉ hpaw leh laꞈ sheh che leh ga piˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ g'euˆ paw piˇ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui awˬ g'euˆ g'a paw tuˬ ve awˬ lawn nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ leh, hk'aˬ hk'e g'a te paw tuˬ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve g'a daꞈ kehˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ ve naˉ, nawˬ a shu hpehꞈ ve a shu shiˍ ve, nawˬ ve G'uiˬsha shu maˇ shiˍ, nawˬ ve Liꞈ hpu hk'aˬ ma daꞈ ve shu maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve taˇ heꞈ a nyi k'o, shu shiˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'aw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve daꞈ ve taˇ heꞈ g'a maˍ tuˬ loˍ ve, a nyi ngaˬ awˬ chawˇ Shaˍ Feˇliˆ ca shiˍ la ve, chi teˇ pawˆ awˬ hk'aw leh teˇ kaiˬ kaꞈ maˇ k'ai mehˍ. Nawˬ geh bon pawehˇ lonˉ awˬ hk'aw lo ceh peuˬ htaˇ hk'a gaˬ, nawˬ gu peuˬ htaˇ hk'a gaˬ chehˇ a k'oˆ piˇ ve a, haw jaˇ chiˆ jaˇ leh maˇ nyi, maˇ chaw hk'aw lo maˇ chehˇ tcuh gaˇ ceˇ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'ai tcuh laˇ ve, yawˇ awˬ hk'aw leh chaw hk'aw lo nyi shehˆ nyi chaw hk'aw lo kanˉ g'a gu tuˬ sheˍ k'oˆ ve, hk'a sha sha e ve daꞈ jaˇ ve taˇ heꞈ teˇ maˬ, awˬ g'euˆ awˬ tehˬ awˬ na awˬ g'euˆ paw piˇ gaˇ ve yoˬ law k'o, daꞈ jaˇ ve taˇ heꞈ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ ti chi shu ve yaꞈ ngaˬ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve k'o chi ve yawˇ hk'aˇ yawˇ hpui k'oꞈ e tuˬ ve yoˬ. Maˇ tehꞈ laˇ maˇ heˆ k'o na nyi nyi le teˇ maˬ kaꞈ hpa la chi leh, viˉ hti a taˍ leh, Hkriꞈ hk'a peu-eˬ yuˬ k'oꞈ e tuˬ ve shu teˇ maˬ kaꞈ maˇ tehꞈ laˇ. Yuˬ k'oꞈ e tuˬ ve yawˇ yuˬ laˬ ve, yawˇ taˆ laˬ ve, yawˇ yuˬ k'oꞈ e tuˬ ve, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui te haˉ ve, aˉ poꞈ k'o suhˆ cawˆ vaˇ cawˆ, ngaˬ hui yuˬ laˬ leh caˇ baˬ ve awˬ peuˬ taˆ hkaˍ yaꞈ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ nawˬ hui yuˬ k'oꞈ e a k'o, a shu yawˇ mawˇ yawˇ yuˬ k'oꞈ e a k'o, hkeꞈ ngaˇ chaw kanˉ te tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Teˇ sha g'awˇ te kaꞈ peu-eˬ ve, chi ve awˬ g'euˆ yoˬ. Oˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ meh, chaw nyi shehˆ henˇ g'a kaˇ, awˇ ngaˇ ha hkeh g'aꞈ laˬ leh, yawˇ ve miˬguiˬ kanˉ chi hui hui te a ve meh, yawˇ hui k'oꞈ e a laˇ leh kaꞈ, awˬ peuˬ taˆ teˇ maˬ kaꞈ a mawˬ k'oˆ ma htoˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ kehˬ te a laˇ ve teˇ hkui teˇ kehˬ nawˇ na, htoˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ meh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ puiˉ jaˇ law k'oˆ ve chaw, awˬ g'euˆ hkeꞈ ngaˇ chaw aꞈ kanˉ maˇ hkui tuˬ ve, awˬ g'euˆ chi teˇ maˬ ngaˬ hui gaˬ la taˍ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ te aˉ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ chi ve a, te maˍ tuˬ ve laꞈ haˉ te maˍ tuˬ ve, laꞈ haˉ te maˍ tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Yoˇsehꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, Daˍyeˍlaˆ leh yawˇ ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi htaˇ, shu awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ cawˬ ve k'oˆ chaw yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve daꞈ kehˬ jaˇ le. Te g'a ve awˬ ceuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ te maˇ na, maˇ k'o maˇ te. G'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ caˇ maˇ na ve k'o maˇ caˇ. Liꞈ hpu maˇ caˇ na k'oˆ ve chaw Liꞈ hpu hk'aw maˇ caˇ k'oˆ laˇ ve k'o maˇ caˇ. Te hpehꞈ ve yoˬ. A hkaw anˬ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ shehˍ ma kaꞈ hk'a leh a hkaw anˬ piˇ laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw maˇ hpehꞈ k'oˆ ve pa taw maˇ te ve. A shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'oˆ ve chaw Liꞈ hpu htaꞈ hawˍ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, chi aꞈ kehˉ daꞈ ve bon hkawˇ maˇ cawˬ le. Bon maˍ puiˉ ve a yeˇ maˇ uiˍ, a shaꞈ teꞈ puiˉ ve a yeˇ uiˍ jaˇ. Chi pa taw teˇ shawˉ teˇ shawehˇ bon maˍ ve aꞈ le, shaˍ tiꞈ g'a te jaˇ ve choˬ kaˬ lo laˬ ve, shaˍ hpeˇ meuˬ geh k'ai k'o, iˉ kaˆ maˇ g'a dawˬ ve, mui kuiˬ maˇ g'a ve, chi hk'e ve oˇ hk'e ve k'oˆ laˇ ve kawˆ jaˇ ve, bon maˍ ve awˬ ga piˇ te piˇ chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ maˍ ve le. Awˬ na k'ai k'o chi hk'e oˇ hk'e k'awꞈ te laˇ ve k'oˆ ve chaw, maˍ ve hk'e le maˇ heˆ law k'oˆ chaw shaˉ hkiˆ maˇ cawˬ naˉ. Chi pa taw a yeˇ uiˍ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve shaˉ hkiˆ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh hk'a dehꞈ na yuˬ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Daꞈ kehˬ ve Hkriꞈ yaˇ ve daꞈ kehˬ ve a shaꞈ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ shehˆ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ hpehꞈ leh, awˬ leh meuˇ ve teˇ hk'ehꞈ chi awˬ htoꞈ ma le k'o, ngaˬ hui awˬ g'euˆ paw piˇ g'a tuˬ awˬ pon a yeˆ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ lawn shu htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ piˇ tuˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ lo missionary hk'a biˇ laˬ ve, aˬ htoꞈ ma taw missionary teˇ hpaˍ chi Htaiˇ mvuhˇmiˬ lo laˬ leh aˬ htoꞈ ma taw chi hk'e ceh ceh ca te la ve le. Yaˇ miˇ haˉ daꞈ leh chaw haˉ faˍ ve le. A shu kaꞈ laˬ ve, yaˇ miˇ haˉ daꞈ ve chaw a shu le. Miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaꞈ nyi awˬ liꞈ shiˍ paˍ leh liꞈ leh research ceh tiˉ nyi ve le. Google awˬ hk'aw lo laˇ, nawˬ hui AI awˬ hk'aw laˇ maˇ heˆ k'o nawˬ hui htawˇ a leh na nyi. Htaiˇ mvuhˇmiˬ lo Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ ma cawˬ le k'o, 1% maˇ cawˬ. Awˬ hawˉ 1% awˬ hawˉ teˇ ha g'aˇ k'o teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ. Chi pa taw, Kaoˍ liˇ mvuhˇmiˬ hk'e ve, awˬ kaˍ awˬ nu mvuhˇmiˬ hk'e ve shu ha lehˬ bon hkawˇ te a shaˍ shaˍ naˍ te a k'oˆ k'o hk'awꞈ tiˉ yuˬ ve le. Htaiˇ miˬ a tiˉ nyi ve chaw teˇ ha g'aˇ kaꞈ teˇ g'aˇ Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ ve, chaw teˇ k'a keu la ve chi pa taw missionary awˬ moˍ hk'a biˇ ngaˬ hui geh lo cawˬ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Htaiˇ liˇ awˬ hk'aw leh 57 hk'awꞈ gaˬ-oˬ ve mehˍ le. Ngaˬ hui geh laˬ ve maˇ heˆ, maˇ hkawˇ cawˬ ve le. စိန္ဒကကျောင်း ပါးပြောင် k'oˆ ve le. Naˍ paw shehˉ awˬ shehˉ, naˍ paw shehˉ awˬ g'euˆ ba jaˇ ve pa taw mehˆ hpfuhˇ ba k'ai ve hk'e le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ yaˇ kawˉ lawˉ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha maˇ yonˍ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw awˬ pon missionary maˇ maˇ k'awꞈ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ Laˇ huˍ yaˇ Aˬ hkaˍ yaˇ awˬ bon oˇ ve htaꞈ g'a e leh awˬ hk'aw leh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Teˇ hk'aꞈ tiˉ bon yehˬ nyiˇ maˬ shehˆ maˬ awˇ maˬ k'awꞈ cawˬ la ve le. Shu yawˇ hui dawˇ law ve awˬ buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ laˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui bon pehˇ missionary shaꞈ teˇ hpaˍ laˬ leh bon maˍ laˇ k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ mehˍ, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ mehˍ tiˉ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ laˇ. Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hkuiˉ puiˍ tiˉ k'o yoˬ. Uiˍ la heh la leh te k'ai tuˬ ve awˬ lawn yawˇ hui maˇ maˍ ve pa taw, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ mehˍ, yonˍ ve yoˬ, chi hk'awꞈ kaꞈ yonˍ ve yoˬ, neˉ hk'awꞈ kaꞈ yonˍ ve yoˬ, hpaꞈ nyi hk'awꞈ kaꞈ yonˍ ve yoˬ, yaˇ ehˉ tiˉ cuˉ tiˉ dawˬ chehˇ ve, cuˉ tiˉ g'a taw chehˇ ve a laˇ. G'a ca caˍ ve, g'a ca keu piˇ ve, g'a ca te piˇ a htaˇ cheuˬ ve awˬ hoˉ tehꞈ shawˍ ve, awˬ pa e hehˉ tehꞈ ve ceh ve, a shu kanˉ g'awˇ paˍ te k'o chi hehˉ tehꞈ ve teˇ cawˬ ve yehˬ. Bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ kaˍ chiˇ piˇ a ve, bon yaˇ shiˉ paˍ uiˍ la tuˬ ve, heh ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ ve hk'e hpehꞈ la tuˬ ve, a yeˇ uiˍ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ lo chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ hk'aw chi taw taw ha lehˬ chehˇ awˬ ve pa taw, teˇ tzuhˇ k'awꞈ tzuhˇ a leh g'uˇ suhˍ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ lo G'uiˬsha ve awˬ lawn, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn maˍ htaˇ, hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Laˇ huˍ nyiˇ yaˇ a ciˉ teˇ cawˬ ngaˬ hui aꞈ kehˉ paw sha ve pa taw leh ngaˬ hui yawˇ hui htaꞈ maˍ maˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui awˬ g'euˆ maˇ cawˬ ve a, daꞈ ve shaˉ hkiˆ daꞈ ve taˇ heꞈ maˇ cawˬ ve a, ponˬ laˬ ve awˬ lawn peu te shawˇ cawˬ dawˇ tawˇ yaˇ leh bon maˍ oˇ hk'e k'oˆ ve a laˇ, cawˇ miˬ tcuhˉ k'ai leh liꞈ hoꞈ liꞈ maˍ paˍ ca teh piˇ a te leh, oˇ ve awˬ lawn te a te leh maˇ heˆ nehˬ, oˇ ve bon yehˬ nyiˇ shehˆ maˬ te a te ve maˇ heˆ nehˬ k'o, oˇ ve awˬ hk'aw leh kawˆ faiˇ tuˉ leh hk'awꞈ lawˉ tcuhˍ mawˬ ve hk'e le ve hpehꞈ-oˬ ve k'oˆ ve, awˬ g'euˆ maˇ ba ve pa taw shu oˇ hk'e te nyi mawˬ chehˇ ve, ngaˬ hui oˇ hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ lawn peu teˇ k'o awˬ hk'aw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, nawˬ hui daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˇ paˆ g'a htaˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ taˍ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui ve ha lehˬ bon hkawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ yoˬ. Laˇ huˍ chaw ceuˬ yoˬ. Peuˬ k'o awˬ hk'aw leh, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ k'oˆ k'o chaw ceuˬ shuˍ daꞈ ve, mvuhˇmiˬ maˇ shuˍ daꞈ ve, maˇ mvuhˇmiˬ lawꞈ lawˇ mvuhˇmiˬ k'ai, awˬ kaꞈ nawˉ mvuhˇmiˬ k'ai. Oˇ ve k'o chaw ceuˬ shuˍ ve, mvuhˇmiˬ maˇ shuˍ ve. Peuˬ aˉ k'o Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ, mvuhˇmiˬ a maˇ shuˍ, chaw ceuˬ a maˇ shuˍ ve kawˇ lawˇ yaˇ teˇ hpaˍ, hkehˍ miˬ awˬ chaw teˇ hpaˍ, Htaiˇ chaw teˇ hpaˍ geh k'awꞈ k'ai, Iˉsaˍ teˇ hpaˍ chaw geh k'ai. Oˇ ve awˬ hk'aw Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ peuˬ k'o mvuhˇ leh miˬ leh, hk'a peu-eˬ chaw k'ai tuˬ ve tiˉ chehˇ a ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chaw k'ai tuˬ ve tiˉ chehˇ a ve, laꞈ laꞈ k'oˆ tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Yaꞈ pa taw Hkriꞈ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a k'ai tuˬ ve, aˬ htoꞈ ma law g'a k'oˆ tuˬ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn g'a maˍ tuˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn ngaˬ hui maˍ k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ 28, 19, 20 hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, nawˬ hui k'ai leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ a tuˬ ca te-oˆ. Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te chehˇ tuˬ maˍ piˇ-oˆ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh Laˇ huˍ liꞈ maˇ maˍ piˇ k'o, Laˇ huˍ liꞈ maˇ shiˍ leh liꞈ maˇ g'aw puiˉ k'o, hk'aˬ hk'e te uiˍ la tuˬ le. Chi pa taw leh, liꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve, Laˇ huˍ liꞈ shiˍ tuˬ ve, Htaiˇ liꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve, Hehˆ paˍ liꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve, liꞈ henˇ cawˇ yehˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ hk'aw laˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ lo awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve le, Harvard University hk'e ve, Yale University hk'e ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ te leh, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ hu tawˇ ve liꞈ hpu cawˇ yehˬ te leh awˬ leh meuˇ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ hpehꞈ la ve. Liꞈ henˇ cawˇ yehˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yoˬ le, ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ taˍ ve. Naˆ tsuhˇ yehˬ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ taˍ ve. Oˇ chaw naˬ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, nawˬ to htaꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ keu chehˇ haꞈ piˇ k'oˆ ve, loˍ ve chaw htaꞈ ga piˇ te piˇ k'oˆ ve, chaw naˬ haꞈ shaˉ k'oˆ ve teˇ hpaˍ te piˇ ve pa taw, awˬ leh meuˇ leh hpoˆ hpoˆ a leh, naˆ tsuhˇ lo ba hpehꞈ la ve awˬ hkuiˉ puiˍ a. Hkriꞈ yaˇ taˍ ve chi pa taw Htaiˇ miˬ lo ngaˬ hui สัมภาระ le, shiˉ yoˬ lonˉ laiˉ maˬ laiˉ maˬ teh leh te piˇ chehˇ ve, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'aw leh ga piˇ ve le, bon yaˇ maˇ heˆ teˇ hpaˍ geh k'o hpu yuˬ leh kanˉ hk'a daꞈ jaˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ chehˇ ve, liꞈ henˇ cuˇ yehˬ teˇ hpaˍ, shiˉ yoˬ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve awˬ shiˉ awˬ ka hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ na nyi, a shu aꞈ na kaꞈ na, g'aꞈ ca kaꞈ g'aꞈ ca nyi, liꞈ henˇ cuˇ yehˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ shaˍ shaˍ naˍ yoˬ. Shiˉ yoˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ kaꞈ shaˍ shaˍ naˍ yoˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ tuˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn ngaˬ hui maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui cuˇ yiˍ maˍ yiˍ aꞈ kaꞈ awˬ g'aˇ g'a piˇ tuˬ yoˬ. Liꞈ henˇ ve aꞈ htaꞈ g'a ga piˇ tuˬ yoˬ. Htaiˇ miˬ lo hawˍ hpaˇ hawˍ hpaˇ k'oˆ ve Htaiˇ liˇ ponˬ laˬ ve le, awˇ chi hk'awꞈ g'uˇ suhˍ hawˍ hpaˇ hk'a biˇ te shu ca ga la ve, Htaiˇ miˬ lo missionary laˬ ve hawˍ hpaˇ te laˇ ve liꞈ shiˍ a laˇ k'o, uiˍ k'ai mvuh k'ai k'o, awˬ hoˉ naˍ tawˆ la ve tehꞈ shu dawˇ law ve, hawˍ hpaˇ chi te te leh uiˍ la ve naˍ, te te leh yawehˇ ve naˍ, teˇ k'o ngaˬ maˇ k'oˆ gaˇ le, nawˬ hui shiˍ a ve yoˬ. Uiˍ la ve laˇ, yawehˇ ve laˇ, hawˍ hpaˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la leh, ปริญญาตรี ปริญญาโท awˬ k'ai leh dawˇ teuˇ g'a leh, a shu yawˇ chi cawˬ hk'oˆ k'awꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve, sheh k'ai chehˇ ve chaw hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ le, maˇ cawˬ sheˍ k'o shonˇ ve oˇ ve chi uiˍ la tuˬ ve awˬ bon k'awꞈ g'a tuˬ ve shu mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ k'ai gaˬ laˇ k'o kaꞈ, oˇ a shu yawˇ hawˍ hpaˇ chehˇ leh uiˍ a ve pa taw awˬ bon a dawˇ nawˇ leh k'oˆ ve naˉ, shaˍ ma a kawˉ ve a nyi hk'awꞈ shaˉ kiˇ hkanˍ maˍ laˇ mawˬ. Hawˍ hpaˇ chehˇ uiˍ la leh cuˇ yiˍ ca leh a nyi shu mvuhˇmiˬ gaˬ leh puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e k'awꞈ ga piˇ chehˇ ve ceˇ. Chi hk'e le ve chaw teˇ ha g'aˇ, teˇ hinˉ g'aˇ tawˆ a laˇ k'o, ngaˬ hui ve Htaiˇ liˇ g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ ve k'oˆ ve chaw hk'aˬ ma daꞈ la tuˬ. Chi pa taw hawˍ hpaˇ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve, liꞈ henˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ te cawˇ ve, hk'a dehꞈ a yeˇ uiˍ cawˇ ve, naˆ tsuhˇ hpawˇ teˇ k'o shu hk'a dehꞈ te laˇ-oˬ ve pa taw ngaˬ hui te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ ngaˬ hui te g'a htaˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a coˇ caˇ tuˬ ve, loˍ ve chaw htaꞈ caˇ tuˬ caˍ piˇ ve, tanˇ caˍ piˇ ve, naˆ tsuhˇ yehˬ lo k'ai leh, le loˍ ve chaw htaꞈ ga piˇ ve, naˆ tsuhˇ ga piˇ ve caˇ tuˬ loˍ ve chaw htaꞈ tanˇ tuˬ tanˇ caˍ piˇ ve, veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ veuꞈ k'aˇ feuˉ la ve teˇ k'o Htaiˇ miˬ chaw teˇ oˇ tsuhˍ jaˇ. Maˇ miˬ chaw a loˍ veuꞈ k'aˇ loˍ ve mehˍ k'oˆ piˇ a k'o, chaw paˉ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ htuˉ awˬ htuˉ taˆ leh peu a laˇ ve, le kaˇ laˇ mawˇ gaˬ la k'o Laˇ huˍ veuꞈ maˇ g'a ve teˇ maˬ ceh yoˬ le. Kaoˍliˇ ve veuꞈ k'aˇ laˬ k'o, oˇ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ Laˇ huˍ maˇ heˆ teˇ hpaˍ veuꞈ maˇ g'a ve teˇ hpaˍ ceh yoˬ. Hk'a biˇ aˉ po teˇ hpaˍ veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ taˆ peu laˇ k'o, co pawˆ k'o haˍ ve g'awˇ ve chaw htaꞈ pehˬ piˇ ve, chi teˇ maˬ tuˬ te g'a law. Yaꞈ hk'aˇ, hk'a dehꞈ dehꞈ ve awˬ suhˉ suhˉ tiˉ vuiˬ peu laˇ k'o lehˬ, leuˉ leh k'awꞈ daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Yehˬ kawˆ a ve, meuˇ shawˍ a kehˉ le, awˬ suhˉ suhˉ ve te peu laˇ k'o lehˬ, oˇ bon uiˍ jaˇ ve hk'a dehꞈ te piˇ k'oˆ ve k'oˆ gaˇ ve, nawˬ hui awˬ daꞈ ve veuꞈ ve mehˍ ve caˇ ve, maˇ miˬ chaw leh awˬ kaˍ awˬ nu haˍ ve chaw k'oˆ ve chaw veuꞈ tuˬ maˇ cawˬ ve pawˍ a ve tawˇ keu tawˇ keu leh veuꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, daꞈ ve kanˉ chi htaꞈ hk'a dehꞈ te chi ve teˇ hpaˍ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve Maꞈhtehˍ liꞈ 25, 30 awˬ hk'awꞈ nawˉ k'oˆ a ve, i jaˇ ve chaw htaꞈ te piˇ ve ngaˬ te laˇ ve k'oˆ ve, bon hkawˇ maˍ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh laˇ ve kanˉ chi htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a te tuˬ ve loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon hkawˇ maˍ ve chi awˬ hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ k'o maˇ hpehꞈ. Maˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hkaˆ daꞈ ve, hteˇ daꞈ ve, tawˇ g'awˬ daꞈ ve, tawˇ maˇ daꞈ ve, nawˬ ve cawˇ ve, ngaˬ ve cawˇ ve k'oˆ leh g'awˬ daꞈ tuˬ ve maˇ loˍ. Leuˉ leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chaw Buddha oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ hpehꞈ taw yawˇ chaw, a shu yawˇ te k'o yawˇ bon g'a ve, a taˇ hiˆ, a taˇ nawˇ naˍ chaw k'oˆ ve paˍ niˆ hkawˇ chi a, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ te k'o ngaˬ g'a ve le. Ngaˬ hk'aˇ daꞈ ve ngaˬ te k'o daꞈ ve awˬ bon g'a ve, ngaˬ bon ca k'o ngaˬ g'a ve k'oˆ ve yawˇ oˇ hk'e te yonˍ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ maˇ heˆ. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ a k'o, ngaˬ hui te maˇ g'a ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon grace k'oˆ ve awˬ bon awˬ shiˉ pa taw ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve. Chi pa taw ngaˬ hui chaw coˇ caˇ tuˬ ve maˇ loˍ. Ngaˬ hui chaw g'aˇ peuˬ a leh peun tuˬ tiˉ loˍ ve k'oˆ ve chi hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ piˇ g'a tuˬ. Chi hk'e k'oˆ maˍ piˇ g'a tuˬ a htoꞈ ma g'a te le. Awˬ chawˇ g'a te ve, chaw yaˇ k'o teˇ geh chehˇ leh awˬ chawˇ te a k'o, teˇ g'aˇ ve awˬ lawn teˇ g'aˇ shiˍ a htaˇ oˇ ve htaꞈ te leh daꞈ ve shaˉ hkiˆ maˍ piˇ g'a, awˬ yanˇ maw la k'o, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw kawˉ lawˇ yaˇ teˇ hpaˍ, myaꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, Htaiˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ ve shaˉ hkiˆ g'a tuˬ awˬ chawˇ hk'a dehꞈ g'a te ve. Awˬ chawˇ k'oˆ ve chi yawˇ geh cawˬ ve caˇ tuˬ nawˬ teˇ caˇ k'o, nawˬ tiˉ yuˬ k'o, daꞈ ve awˬ chawˇ maˇ shawˍ le. Yawˇ geh cawˬ ve caˇ tuˬ nawˬ aꞈ caˍ laˇ htaˇ, nawˬ ve caˇ tuˬ yawˇ aꞈ caˍ piˇ htaˇ daꞈ ve awˬ chawˇ shawˍ ve. Hk'o ngaˬ hui chaw hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui geh g'a piˇ tawˆ e tuˬ ve tiˉ cawˬ taˍ ve, daꞈ ve awˬ chawˇ g'a te ve, daꞈ ve shaˉ hkiˆ g'a maˍ piˇ ve, awˬ yanˇ maw chaweh g'a yuˬ ve laꞈ haˉ maˇ hpehꞈ g'a. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ laꞈ haˉ nyi ma maˇ pa g'a le. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ nyi ma pa kaꞈ laꞈ haˉ maˇ heˆ ve awˬ lawn ngaˬ bon maˍ taˉ kuiˬ k'oˆ le. Saˍteˍhpanˍ htaꞈ dawˆ pehˍ htaˇ, Saˍteˍhpanˍ venˇbaˆ hpehˇ piˇ leh, yawˇ htaꞈ te yaꞈ piˇ chaw venˇbaˆ hpehˇ piˇ leh bon lawˬ ve aꞈ nyi leh, oˇ Hkriꞈ yaˇ mehˍ chi hk'e law k'oˆ ve, oˇ teˇ hkui yawˇ nyi ma hk'aw taˍ cawˬ la ve, ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ oˇ peˬ hk'aw yaˇ ehˉ cawˬ la ve hk'e yoˬ. Laꞈ haˉ maˇ paw mehˍ. Ngaˇ ha pa kaꞈ maˇ paw, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o suhˍ ha pa gaˬ k'o paw e ve cawˬ law. Hiˉ ha pa k'awˇ ha pa gaˬ htaˇ paw ve, a yeˇ uiˍ ve awˬ yawˇ shiˍ a k'o, shiˍ ve awˬ yawˇ chi awˬ yanˇ maw la k'o, yeˬ tawˆ la ve, a bon hkawˇ awˬ yawˇ sheˍ ve, ngaˬ hui ve daꞈ ve shaˉ hkiˆ teˇ hpaˍ maˍ piˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ nyiˇ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ daꞈ jaˇ ve shaˉ hkiˆ maˍ piˇ g'a k'o, ngaˬ hui daꞈ jaˇ ve bon hkawˇ hpehꞈ k'ai g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'o chi hk'e ve teˇ hpaˍ ga ve, te ve, taˇ ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui te g'a tuˬ awˬ pon, aˬ htoꞈ ma ve loˍ la le. hpu maˇ cawˬ leh te maˇ g'a. Hpu ca ve ceˇ, a nyi hk'awꞈ a taˍ leh hpu ca ve ceˇ, bon yaˇ shiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ tuˬ teˇ yehˬ ve ceˇ, iˉ kaˆ tuˬ mehˆ law teˇ yehˬ ve 50 baꞈ 50 baꞈ hpoˆ ga ve ceˇ, bon pawehˇ te ve aꞈ mehˆ laˇ. 50 baꞈ g'a ga laˬ-oˬ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ k'awꞈ jehˬ daꞈ-a leh, chi ma ma taˇ keu. 50 baꞈ ve hk'awꞈ nawˉ, suhˍ teˇ maˬ ceh keu-a leh k'awꞈ ga daꞈ-a k'o, a shu hehˉ teh tuˬ ve le. Hk'aˬ ma haˍ tuˬ ve le, yehˬ teˇ yehˬ ve hk'aw ngaˇ lawehˬ haˍ heˆ laˇ. Ngaˬ hui awˬ kaˍ awˬ nu yehˇ ve hk'aˬ ma le. Nyi ma k'awˇ daꞈ k'o te g'a ve chi pa taw tanˇ ve luˬ ve k'oˆ chaw nyi ma hk'aw teˇ cawˬ la ve, guˇ piˍ hoˆ-a ve k'oˆ ve chaw nyi ma maˇ hpaw leh awˬ g'euˆ maˇ hpehꞈ, ngaˬ hui ve guˇ piˍ hpaw leh nyi ma awˬ suhˉ chaw awˬ suhˉ pa laˇ k'o lehˬ, aˬ htoꞈ ma loˍ le, aˬ htoꞈ ma g'a ga laˇ tuˬ le, aˬ htoꞈ ma g'a te laˇ tuˬ le, chi teˇ ceuˬ ngaˬ awˬ vuiˬ yuˬ-a, oˇ teˇ ceuˬ ngaˬ awˬ vuiˬ yuˬ-a. Ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ lo cawˬ ve paw leˬ teˇ hpaˍ, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ hk'e k'ai ve bon pawehˇ te k'o ngaˬ chi teˇ poˬ caˍ mehˍ. Oˇ teˇ ceuˬ ngaˬ te laˇ mehˍ k'o, oˇ teˇ ceuˬ ngaˬ te laˇ mehˍ k'oˆ k'o te k'ai g'a ve k'oˆ ve chi, cawˬ jaˇ leh maˇ heˆ-aw le. Nyi ma hk'aw hpaw laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hpehꞈ la pa taw ngaˬ hui htaiˇ liˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ la piˇ-oˆ le. 50 ve aꞈ, chi ma ma maˇ htehꞈ gaˇ ngaˬ kaꞈ le, suh teˇ maˬ ceh htehꞈ-a tehꞈ k'oˆ gaˇ ve awˬ lawn k'o, teˇ nyi le le ngaˬ hui caˇ ve yehˇ ve aꞈ dawˇ nyi. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te puiˉ-a law le k'o, oˇ hk'e te k'oˆ k'o, yehˬ g'oꞈ faˉ law k'oˆ ma le. Teˇ ha yehˬ cawˬ ve kaꞈ 50 yehˬ k'oˆ ve, 50 baꞈ ve kaꞈ, teˇ ha yehˬ cawˬ ve kaꞈ 50 yehˬ faˉ k'oˆ leh ngaˇ ha k'oˆ piˇ-a, ngaˇ lawehˬ k'oˆ piˇ-a k'oˆ leh, teˇ ha yehˬ cawˬ ve kaꞈ 20 yehˬ hpehꞈ naˍ maˇ shiˍ-oˬ le. Jaˇ jaˇ dawˇ ve le. Jaˇ jaˇ maˇ heˆ. Tu la loˬ, nawˇ la loˬ, awˬ g'euˆ ba piˇ loˬ, teˇ geh pawˇ te-a yoˬ k'oˆ ve a gaˬ k'o lehˬ, nyi ma g'a k'aw daꞈ ve yoˬ. Hk'aw k'o, bon lawˬ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ, awˬ g'aˇ uiˍ tuˬ loˍ ve, bon lawˬ ve awˬ g'aˇ uiˍ-a k'o, bon lawˬ ve k'o chi, bon lawˬ-a k'o shaˉ hkiˆ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ tawˆ la ve, G'uiˬsha ve awˬ bon g'a maˇ jaˇ ve chi ngaˬ hui htaiˇ mvuhˇmiˬ laˇ iˉ kaˆ tuˬ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ law teˇ moˍ le le kaꞈ bon g'a maˇ jaˇ. Leh nyi hk'aw lo hpu taˇ keu-a laˇ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ g'a nyi leh ngaˬ hui ma paˉ awˬ bon taˇ keu ve teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi-a htaˇ, oˇ nawˬ hui keu g'a maˇ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh nawˉ nawˉ lehˬ ve, nawˉ nawˉ lehˬ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, nyiˇ nyiˇ lehˬ ve keu-a k'o, bon pawehˇ teˇ pawˆ ve aꞈ, 10 pawˆ bon lawˬ k'o, nawˬ hpu taˇ awˬ teˇ hpaˇ yoˬ. Bon pawehˇ lonˉ chi teˇ pawˆ ngaˬ hpu taˇ teˇ hpaˇ keu tuˬ ve, bon teˇ pawˆ hpu taˇ keu k'o ngaˬ lehˬ nyiˉ-ehˍ ve teˇ lawˬ ve maˇ heˆ k'o ngaˬ maˇ keu tehꞈ dawˇ chehˇ-a k'o, nawˬ hk'aˇ nawˬ keu naˉ shu-a tuˉ taˇ hto-ehˍ le. Hk'a hpehꞈ la tuˬ oˇ hpu taˇ g'a maˇ jaˇ mehˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ tawˆ la. Nyi ma hk'aw laˬ ve oˇ ve, nyi ma k'aw-a laˇ ve, haꞈ-a laˇ ve, awˬ g'euˆ hpehꞈ-a laˇ ve, oˇ htaiˇ liˇ chi hk'e te ve ceˇ mehˍ, oˇ ngaˬ hui kaꞈ te mehˍ, ngaˬ hui kaꞈ te mehˍ, ngaˬ hui kaꞈ te mehˍ k'oˆ hpehꞈ la g'a tuˬ ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ nyi ma pa leh hpehꞈ la ve awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve law. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ k'oˆ k'o kaꞈ k'oˆ maˇ peuˬ-oˬ le, te tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ chi hk'awꞈ teˇ pawˆ ngaˬ hui htaiˇ miˬ laˇ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ chi, Iˉsaˍyaˆ liꞈ 60 awˬ taweh te-a tuˬ leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ-oˬ, tu leh awˬ g'euˆ ba piˇ-oˆ. Awˬ g'euˆ oˇ ve chaw ngaˬ hui ve awˬ g'euˆ maˇ heˆ, G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ chi teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ maˇ heˆ, G'uiˬsha ve awˬ bon le. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ le, blessing G'uiˬsha geh laˬ ve, grace G'uiˬsha geh laˬ ve, hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ve mawˇ deˇ deˇ ve G'uiˬsha geh lo laˬ ve awˬ bon chi htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ chi htaꞈ ngaˬ hui te htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha k'awꞈ nawˬ tu piˇ ve hk'e le, ngaˬ hui htaiˇ miˬ lo chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ tu leh awˬ g'euˆ ba piˇ-a htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ ba tawˆ la ve pa taw, a shu kaꞈ laˬ tuˬ yoˬ k'o, Iˉsaˍyaˆ liꞈ 60 hk'aw g'a nyi hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ chaw kaꞈ laˬ ve, hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ kaꞈ k'awꞈ la ve, hk'a peu-eˬ coꞈ la ve, hk'a peu-eˬ hpoˆ la ve pa taw, oˇ kaˬ lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui htaiˇ miˬ lo chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ moˍ le le teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ cuˉ taˍ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ ba tawˆ piˇ g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ nyi leh, shu Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ gaˇ k'oˆ ve htaꞈ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Hkriꞈ yaˇ k'o lehˬ awˬ g'euˆ g'a ba ve yoˬ. Awˬ g'euˆ k'oˆ ve lehˬ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ ve taˇ heꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve a shaꞈ teꞈ ve taˇ heꞈ lehˬ, ngaˬ hui nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ awˬ tehˬ awˬ na pa ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ hpehꞈ g'a ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve teˇ g'aˇ cuˇ leh awˬ kaˍ awˬ nu hk'a peu-eˬ kaꞈ pehˉ k'ai leh daꞈ ve awˬ ceuˬ g'a ve pa taw, k'a miˬ k'a ve, hkawˉ yehˬ k'a ve hk'aw, shu ve hkawˇ aꞈ g'aꞈ yuˬ-a leh k'a g'a kaꞈ, Sawˉluꞈ k'a ve gaˬ k'o, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ maˇ k'a k'o maˇ hpehꞈ ve tehꞈ dawˇ nehˆ. Teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ ve yonˍ ve, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ ve haꞈ ve, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ g'aˇ uiˍ ve htaꞈ cuˇ leh, awˬ g'euˆ hk'a dehꞈ paw piˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ.